Bapak Kirun, Bapak Muhammad. Bapak Kirun, Bapak Muhammad, Bapak Muhammad. Ya siapa bilang memang tidak disayang. Ya siapa bilang Bapak Muhammad tidak disayang Bapak Kirun. Siapa bilang tidak disayang, siang dan malam Bapak Kirun terbayang-bayang. Sakit amat maduri, ya duri patah saya nona di dalam tulang. Lalu sakit amat punya diri, sakit amat punya diri, ya baru cinta diambil orang. Di atas pisang di bawah nasi, ya kalau ambil juga saya nona, saya tumpai. Kalau ya dicincang yuk batu, biar dicincang dihukum batu, ya saya suka mau diapain. Saudara penonton, selamat malam dan selamat jumpa, salam jumpa bersama kami dari grup kesenian Ledong Betawi. Jogja Cempaka. Yang mana Lenong Surya Cempaka dipimpin langsung bersama Bapak Sahibul Hajat, yaitu Bapak Muhyiddin atau Bang Midin, yang beralamat Kampung Maja RT 009 RW 05, Kelurahan Pegadungan, Kecamatan Kalideres, Jakarta Barat. Yang mana pada malam hari ini kami satu rombongan karyawan-karyawati dari grup seni Lenong Surya Cempaka telah bersepakat dengan sutradara kami akan membawakan sebuah judul cerita atau lelakon ini malam yang berjudul Mimpi Malam Jumat Kliwon atau Terjadinya di Hutan Alas Sumatera. Dan apabila di dalam cerita ini ada kejanggalan-kejanggalan atau yang kurang berkenan di hati bapak-bapak dan ibu-ibu, kami segenap karyawan-karyawati dari grup seni Lenong Surya Cempaka mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Nah, bagaimanakah sepak terjang jalannya cerita ini kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah judul cerita atau lelakon yang berjudul Mimpi Malam Jumat Kliwon atau Terjadinya di Alas Sumatera. Selamat menyaksikan. Biru-biru bunganya kain, kembang melati Bapak Kirun jatuh di tanah. Bapak Kirun, Bapak Ya sakit rindu memang bukannya main. Sakit rindu bukannya main. Jantunglah hati saya ada di mana. Suara uang kami kagak ada suaranya. Ya, nih yang nama si Barong. 15 tahun menjadi seorang penyamar di daerah Sumatera nih orangnya. Bukan lain nih pekerjaannya begal, rampok, perkosa. Itu kalau ada. Bukan bongkar palet. Hah? Bongkar palet. Udah kagak ada paletnya. Bukan. Rem jada. Gara-gara nih. Gak, palet gua berhenti. Hah? Lu mau tahu? Gara-garanya apa? Covid. Sampai habis palet gua tuh gara-gara Covid. Ya. Satu ingatan, dua pikiran. Lebih baik kill pendapat bagaimana. Peringatan daripada si Barong. Baik, nggak boleh lama di rumah tangganya. Samper saya punya kawan. Silau. Ini rumah gua bala amat ini menjadah. Halo Bang Bocor. Ini main di Kampung Maja nih Bang Bocor. Ini setan. Apa sih, Pok? Nyari duit ini mah. Banyak saudara gua, Cor. Gua mah kalau main di sini terutama yang gua sebut tuh Bang Arman Kumis gua mah abang gua. Iya, tahu gua. Buset. Tahu. Ngapa lu san lu? Tahu lu gua mah. Banyak rekan-rekan gua no, dari Palpin Kolot, Palpin Kiaki. Gua sebenarnya hati gua bimbang main di sini ini san. Bimbangnya apa? Yang pesta kan orangnya begitu beruit. Lah. Siapa? No, si Midin Botak. Oh, si Botak. Lah gua ngopi aja dihitung. Siapa? Gua namu di rumah dia. Ya. Gua ngopi segelas 4.000. Itu segelas. Segelas. Sedangkan gua ngopi 5 gelas. Siapa? No, Midin. Terus katanya gimana? Ngopi bayar. Terus? Lah bayaran lenong cepek. Siapa? Itu, gua. Yang ngomong? Gua. Gimana ngomongnya tadi? Bayaran cepek. Bayaran cepek. Terus? Dipotong nggak tadi udah 70.000. Siapa? Gua. Yang ngomong? Tonggar. Setan. Jatah. Udah tenang, di sini mah saudara gua banyak. Pokoknya main rokok-rokok mau nggak beli. Oh, dikasih. Ada Bang Obeng no, Bang Orok. Ai, abang gua itu gondang punya itu menjadah. Sial. Udah, gua mau ngenalin diri dulu. Bapak Haji Ali ada, Bapak Haji Ali, Cor. Ah, mana? Kampret. Iya, si botol yang tersebut jurumudi tempat tinggalnya. Botol. Oh, si botol. Buset. Dengerin. Iya, siapa? Botol. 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 Saya gue serampang lu. Si botol anak jurumudi 2 minggu nggak mandi-mandi. Mengingat si botol sedang sedih, mikirin bini tetenya segede kendi remjana. Salah pilih gua sial. Orang gelap gua milihnya remjana. Baik Inari, sebelum si botol ti. Pakai musik aja nih. Gak usah pakai musik katanya. Nah, ini baru ponakan gua 15.000. Biarin biar dia sehat, panjang umur, banyak rezeki. Bang Arman Kumis belum. Tenang, Cor. Tenang. Gua dulu gua kantongin dulu kan panjang mata duitan semua remjadah. Kemarin gua di sini. Iya, ah? Takut hilang ya? Nenek-nenek bongkok juga tahu duit, tolol. Baik Inari, sebelum tinggalkan rumah tangga, kir pendapat bagaimana musinya? Besok main di mana? Besok sono kan? Sono bagus saya. Besok berangkat jam berapa besok? Pagi. Besok pagi ya? Oh pagi besok berangkat. Oh iya. Pagi, Mang. Iya jauh soalnya besok main. Iya. Ah? Iya sono juga. Weh. Iya udah. Weh menjadah. Ya besok Ini lu ngapain lagi? Ini gua mau nanyain kopi sama rokok. Emang lu mau ngapain? Buset, aduh kaki gua sampai panas. Lu mau ngapain? Lu baru lu. Ayun nih, Ayun. Baru. Besok jam 10 ngumpul. Ngumpul. Jam 10. Jam 9 kumpul, jam 10 kapalnya berangkat. Begitu. Main di pelonco. Nih. Kan gua udah gedik tadi. Emang mau ngapain ini? Lah tadi musik enak. Ini mulanya bagaimana? Mencak-mencak. Kalau gua udah gedik, Kalau udah gedik, pukul atu-atu. Tuh kan ada gambang, tromol, teyan. Oh, maksudnya dimainin. Dimainin atu-atu. Oh, kalau mencak perabotannya dimainin. Dimainin. Ngomong tolol. Goblok. Dulu jangan gesit-gesit, bahan bakar gua belum nyampe ini. Dengerin. Kalau mencak Atu-atu. perabotan dimainin. Mainin. Atu-atu. Iya. Iya, ayo. Yes, bego. Baru kali ini dia. Atu ajarin. Bayaran gua tinggal ceban nih sama si Midin, tolol. Ya, kalau mencak perabotan mainin atu-atu. Iya, lu dengerin. Ya. Baik Kinari, sebelum si botol tinggalkan rumah tangga, apa salahnya banting-banting badan bagaimana musinya? Ah? Woi, ini kalau apa? Tadi katanya apa sih? Ini ngapa mulai sih? Tadi ngomongnya bagaimana? Lah ini kan kalau mencak perabotan dimainin atu-atu. Ini lagi dimainin. Maksud gua ditabu, tolol, ditabu. Oh, ditabu tolol. Ngomong tolol. Kan lu, Dimainin siapa? tabu. Bilang tabu. Nih, gambang, kromong, teyan, tabu. Tadi ngomongnya dimainin atu-atu, ini dimainin. Iya, weh, sana gua gambarin lu. Setan lu. Ya, aja lu. Ini mah emosi mulu nih dia mah nih. Nih kalau pesawat terbangnya begini tuh. Awas. Iya, udah itu. Ya. Ini musiknya atu-atu. Atu-atu, denger nggak? Jadi deal nih, deal. Satu Deal. Nggak ada, dengerin. Satu ini. Atu-atu. Baik Kinari, kir pendapat bagaimana musik? Ha? Oh, dipukulin kali ya. Masih salah juga tadi satu-satu. Bisa banget ngerjain gua lu. Oh, dipukul. Oh, dipukul. Salah. Tadi katanya kalau mencak tabin atu-atu itu apa? Kalau gua mah nih, kalau bahan bakar gua udah pada nyampe, bebas lu mau apain gua juga. Belum nyampe ini. Bahan bakarnya belum ada nyampe. Tau sendiri. Tuan rumah. Tinggal ceban. Oh, dipukulin. Ah. Pukul. Berarti kalau mencak pukul. Pukul. Eh, salah lagi gua gamparin lu. Setan. Bayaran cepet napas gua habis. Kalau mencak pukul. Pukul. Ya, ayo. Bego. Baik Kinari, kir pendapat bagaimana musik? Ha? Nah, baru bener nih sip nih. Kentut. Mencanya jago. Bisaan mencanya pinter. Nggak lari, berlima nggak lari. Itu tadi lu pakai apa lu? Oh, sip, Pakai kecerek. cik, cik. Cik. Coba itu lu balas dendam sama gua kali ya. Jetu mencanya jetu itu. Kentut. 5 orang nggak kabur. Lah gua jago kali maling ayam. Aduh. Udah apa Bang Arman biar saya semangat ini kemari. Menjada amat. Ya, eh. Ya. Aduh. Itu tadi apa nih tuh opening? Kecerek, udah. Si Omang nih pakai kecerek. Tuh si Omang no. Anak OI dia mah, woi. Anak OI dia mah, anak OI. Mendingan salon lu gotong nih, pala keluar dada. Sial. Duh. Lu. Aduh sakit ini mah asli ini mah. Duh nyari duit begini amat botak. Udah jadiin. Jadiin aja dah. Aduh. Baik. Kinari, sebelum si botol tinggalkan rumah tangga, gerakan badan, ayunkan tangan, gerakkan kepala, uji pendapat, selalu ya. Bulan kagak manjak ngos-ngosan. Ya aku dikecer sama kecerekan PA. Kentut, kecerek itu. Kagak dihitungan itu rem dadah. Tuh, tadi empok gua empok nafsa tuh. Bininya RT Napi tuh, abang gua. Biangnya mah belum. Tuh, Doli. Tuh abang gua tuh, abang Jali yang punya Jaya Bersama. Tahu nyawer gua kagak ini dia. Iya, ini abang gua. Abang Jali. Si tolol. Tuh ada Bang Toyang, iya. Aduh, dulu ngatur napas. Baik Kinari, cukup rasanya si botol punya pendapat. Tunggu siapa yang datang. Din, orangnya kemana? Tadi pergi. Botol. Pergi barusan. Lagi dadan genteng. Hah? Dadan genteng yang tadi bocor. Gentengnya? Itu genteng masih bocor aja. Udah banjir lagi. Rumahnya masih genteng. Ini susah amat si bocor. Gua dateng malah dia kabur. Hei, hei, hei. Sampah lu. Berani bersisik di rumah tangga gua. Pengki gua, pengki. Siapa lu? Sampah, sampah. Hei, kalau lu kawan gua, lu tinggalkan rumah tangga gua. Ya. Tapi kalau lu lawan, lu silakan masuk di rumah tangga gua. Gua lawan lu. Lawan lu. Ya. Tunggu gua di depan. Lu pasang anjing-anjing. Thank you. 2 jam tadi mah berantem. Hah? 2 jam. Lu masih muda, Pele. Gantiin apa digantiin? Lah, gua udah tua. Atau kenapa sih tentara amat berantem buset. Enggak ada. Ora. Woi, tukang kecil menyerah. Hah? Jago mah ribut bukan kipas-kipas. Cik. Jago mah dia tentara. Apa? Ah, siapa yang berantem? Ini Mas. Lu nggak ngeliat? Enggak. Kenapa gua udah serba-serbo? Enggak ada. Ah, ngomong apa lu? Hah? Berapa gram? Kayak musiknya Mandala. Lagi ah. Putenik, ngejar enggak ada musuh. Kenapa kan lu anak? Mampus, mampus lu botol. Kualat lu. Gua kira mau golok yang gede. Buset, kecil mah gua kagak lari. Hah? Gua dupa ukurannya laku. Tukang kecil jegung. Lagi. Tuh, saudara gua no. Nggak kuat Nat jogeng. Woi, asal golot. Hanya anak OI. Siapa nama lu? Jangan sembarangan sama orang. Lu nama lu. Jangan sembarangan. Lu mau nanya, lu namanya siapa? Tadi lu panggil siapa? Hasan Bolon. Bukan. Siapa? Itu mah nama kelahiran. Lu bukan yang gali kuburan ya? Iya sih, tukang gali kuburan ini. Lu jangan malu-maluin gua lu. Ntar lu mati gua ngegaliin kuburannya. Kalau gua mati mah kagak aneh, lu yang gali. Tapi kalau lu mati bagaimana? Ada lu. Apa lu kaya tuh gua bangunin dulu. Tidak amat. Dulu. Bang Arman kagak bergerak, menjaga. Gua udah bilangin tadi pagi. Bang Arman. Ada apa pisan? Menjaga anak ngerecokin aja orang ngomong. Gimana? Tadi pagi gua bilangin. Iya. Bang Arman. Iya. Ya, ada apa Bang Arman? Ntar nih saya mana masih botol. Mas botol. Iya. Ya, terus? Kata gua begini. Iya. Ntar kalau si botol keluar. Iya. Ya, abang lempar. Ih, cakep itu kalau temen gua anjing. Iya. Mana anjing? Lu. Lempar pakai duit itu. Hah? Pakai duit. Pakai herbal. Hai, Mak. Ya mau begitu kita nyari duit yang ngarepin tuan rumah ya. Bayaran gue tinggal ceban. Lu tadi ngopi berapa gelas pagi? 5. Hah? 5. Rokok? Rokok mah dari pagi gua nggak dapet pisan. Lu kagak ada modal. Dateng kemari kagak bawa rokok, kagak bawa kopi. Iya. Lah gua mana? Oh, datang ke rumah Midin pagi-pagi. Bawa. Bini gua bawa. Cakep itu. Aduh, gua. Ya. Rokok gua bawa. Bawa. Nah, ya kan? Iya. Kopi gua bawa. Bener? Iya. Lalu bawa apa? Kagak sih, gue sih bantuin doang tadi tenaga mungutin piring. Hah? Mungutin piring. Pantes piring bersih. Iya, gue mau orang terlalu rajin gue mah. Lu jilatin. Gue mah kalau perlu parahnya gue kuras habis. Pala ikan. Iya. Pala ikan. Bolot. Iya. Si Barong udah ke rumah. Bulan bolot pun. Gue ingetin bolot. Udah diganti. Ganti. Iya, udah. Gue ganti. Dulu RT Rain nonton kagak gini RT Rain? Oh, no, ada lagi duduk. Mana dia? Mata lu kotor. Biasanya udah ngelemparin dia orang jaga. Tadi gua udah suruh. Aduh. Barang. Ya. Sekarang begini. Gua pengen tanya maksud tujuan lu ke rumah tangga gua apa? Betul. Betul. Yang namanya kita kawan. Iya. Bersaudara kita. Satu susah, susah semua. Nah, itu lu tahu. Ah. Nih kemari gua datang ke rumah tangga lu. Iya. Kopi, rokok sediain. Oh, jadi lu datang ke rumah tangga gua pengen seperti yang dulu. Ah. Kerja sehari setahun kita menikmati hasil. Itu yang. Ai. Lah, kenapa? Lah apa urusan lu? Ayah ai mah biduan, ai sayang sayang. Lah ai gua. Lah ai lu kawan sama gua. Itu sih lu ambil. Itu lu gua mau bilangin. Udah sekarang begini. Ya bagaimana maksud lu? Gue juga nggak bisa mutusin. Maksud lu? Ya gue juga punya saudara yang lebih tua dari gua. Saudara lu? Iya, Pok. Set, bapak gue yang mana katanya? Ai, Mak. Bentar, bapak. Itu anak lu, San? Hah? Anak lu? Ya. Hai. Tangkap ya. Udah sekarang begini. Iya. Nggak usah lama di rumah tangga gua. Berangkat kita samper punya kawan. Oh, kita samper kawan kita. Ayo. Ayo. Hampir kebentuk tiang gua rencana. Coba tarik dikit. Si Jono. Jono. Hah? Anak jembatan rencana. Oh, jembatan genit. Lagi pusing gara-gara pengurangan di pabrik baut. Pengurangan karyawan. Ada. Kena PHK gua. Kena PHK. Iya, jualan bakso sebulan duit PHK habis. Dagang ketimun suri meledak. Nah, cakep tuh. Bini mampus. Sial, bini mampus. Udah cengat-cengat bini gua, Din. Bini gua. Sakit, kena flu kuyuk. Flu burung ada juga. Burung mah udah banyak, kuyuk mah jarang. Ada ge flu burung, bukan flu kuyuk. Ya ada. Gua bawa ke UGD, napasnya udah tinggal tenggorokan. Udah tinggal separoh. Iya, gua kata dokter mau diinjeksi, gua nggak kasih. Udah lemparin aja ke kali. Biar dimakan ikan sapu-sapu tuh bangkainya. Iya. Punya anak satu. Punya anak. Gede, emaknya ngelahirin dia mati. Ini gara-garanya? Kegedean. Kegedean apa? Mau disesar pakai gergaji mesin, nggak bisa. Yang siapa namanya? Namanya? Iya. Waktu itu emaknya ngidamnya pengen laksa. Terus? Namanya ya udah itu. Siapa? Ya si Laksa. Oh, saudara. Ini orang mana? Dari pimpinan kita. Oh. Iya, alhamdulillahirobbil artamin. Alamin. Lewe gua mah ngaji torek. Oh iya iya. Bisanya ngeja doang badua di atas ban. Jadinya badua di bawah bin. Lantas badua tidak penbun. Terus ban dalam ditambal sama sabun. Lisa. Si Laksa katanya. Idamnya torek. Oh iya. Lisa. Mari mari mari. Jarang diempat. Iya, ini anak kabelnya pada putus kali merencana. Itu habis bangun sakit, Pak itu. Hah? Itu habis bangun sakit kurus. Waduh, ini anak. Makannya seblak mulus ini anak. Nyong. Ini baba bontot. Wih, rencana. Sama orang tua gede kayak gini, ah? Atau sama anak jangan diludahin, Pak. Saweran masih ada itu. Atuh berbagi ke gua rencana. Bapak. Ngapain di dalam? Atuh biasa, Pak, lagi tiduran. Lu jangan tiduran, nyari duit, nyari duit. Emang kenapa? Nyari duit. Nyari duitnya kemana, Pak? Nyari duit biasa, kemana kek lu? Ajarin atuh, Pak. Ini buat apa punya baba, jawara? Ah. Kalau anak ngerem aja di rumah. Ah. Ya lu nya malas. Siapa yang malas? Lo. Lah bapaknya juga malas. Lu gua sekolahin tinggi-tinggi sampai ngambil S1. Gimana S1, Pak? Kata bapak begini, udah nong. Jangan sekolah, percuma. Udah kemudian nggak di S dadap. Oh. Di S dadap kata bapak begitu. Iya, Saya iya. mah nyariin di dadap, mana ini S dadap? Iya, ini anak kalau gua jual sama orang Perancis laku kali ya. Kagak ada yang mau sama orang. Iya, emaknya lebih gede sama dia. Nggak muat kalau dipoto di HP. Gua gedean orang sama HP, nggak ada. Mari, mari, mari. Kena tumor kali, tumor ganas ini anak. Ba. Atuh ini Enong kagak laku-laku, Ba, kalau dikerem mulu mah. Iya, itu jodoh lu ada jadi telapakan kaki. Terus? Kalau dipindahin ke jidat laku. Kemarin ada yang demen sama lu. Siapa, Ba? Tukang bakul. Tukang bakul? Lah terus Baba setuju sama tukang bakul? Ini najis, punya mantu tukang bakul ngedupakin bakulnya. Lah kemarin bawa mobil sama Baba suruh pulang. Lah itu emang mobil orang. Iya, makanya. Nong. Ya. Baba mesen selama emak lu mati kan lu yang rawat Baba. Ya. Jangan sekali-sekali lu. Kenapa? Jadi biduan. Emang kenapa? Gua matiin lu jadi biduan lu. Kalau jadi biduan kenapa, Bak? Tangan. Lah pan emak dulunya biduan. Kalau biduan mah tukang rampok. Berarti emak tukang rampok. Iya juga ya. Kalau buah jatuh nggak jauh dari pohon. Nah iya, berarti kalau anaknya jadi biduan berarti anaknya juga jadi biduan. Rampok. Kalau gua mah jangan. Mendingan lu jadi dongdot. Oh, jadi dongdot. Mau tuh, Mbak, enak, Mbak, jadi dongdot. Enak-enak bapak moyang lu. Emang dongdot apa, Mbak? Dongdot yang barangnya pada lambeng. Nah, dongdot bukannya pakai kelapa tuh, Mbak. Itu mah gengsot, torek. Hah? Mbak, apa no? Atuh pengen punya HP, Mbak. Di perlu tadi punya. Mana? Tadi yang di kuping apa itu? Mana di kuping? Oh, jadi nggak punya HP? Punya tuh yang di tonjok-tonjok. Ya, kemarin temen Baba ada mabok, matanya udah merah. Kenapa? Senggayang senggoyong. Bang Kilap, bayarin nih HP saya. Dia bilang begitu. Berapa duit? 70. 70? Terus sama Baba dibayarin? Iya, ya dibayarin. Mana HP-nya? Apa mereknya? Mereknya apa? Nonokia. Nonokia? Iya. Bagus itu, Mbak. Jangan torek lu. Emang kenapa? Lu belajarin ilmu Baba. Apa? Jurus. Oh iya, jurus. Iya, namanya babanya juara mah, Mbak. Atau anaknya juga biar bisa. Gimana, Mbak? Jurusnya? Ini anak emaknya buntingin dia 12 bulan. Iya. Kalau 2 bulan lagi jadi kebo ini. Mari. Coba. Jurus. Pakai apa? Nih, lu liatin melot. Iya. Dia pakai apa? Nih, lu liatin nih. Iya. Gimana jurusnya? Melotot mata lu, melotot. Melotot. Oh, kalau jawara mah melotot matanya. Lu liatin kebelan Bapak. Iya. Ini jatuh di laut kering. Terus? Kalau jatuh di bakul nasi habis dah. Ya dimakan. Kalau timbul. Coba Bapak gimana? Ya udah coba Bapak liatin. Udah bisa Bapak ajarin. Ayo. Gimana? Coba tangan kanan. Pasang kebo-kebo. Kuda-kuda torek. Enggak, kuda-kuda mah udah kebanyakan, Pak. Emang jadi kebo banyak, masih jarang. Pinteran dia sama orang gila. Pak. Coba. Kakinya egangin. Iya, ke depan satu. Iya. Yang kanan, Iya ilah. Iya, coba. Nah, ini mah pas bener dah. Iya. Tangan mana tangan? Iya, coba. Jurus ke depan. Iya ilah, itu mah main bola namanya, Nong. Oh. Coba liatin. 1, 2, 3, lihat. Nah, ini dia. Mungkin lama bukan mungkin benar ini. Ya. Kebanyakan minum ini sih anak nih, Panadol. Hah? Coba Bapak lihat. Yang kiri mana yang kiri? Ya. Ya. Yang kiri ke sana ke depan. Ini anak. Ayo coba Bapak lihat sekali lagi. Depan mana depan? Nah, kalau jurus bukan menyon begini, belenang. Gimana, Pak? Oh, yang lapang. Tangannya kasih sein. Kanan kasih sein mah emang nggak jauh ke situ mah. Tangan kasih sein jurus. Udah bini yang ngikutin aja. Dia sayang sama tangan si sein. Jurus. Kalau si jurus si sein dibawa-bawa. Ayo liatin. Yang lapang. Nah, ini anaknya si sein lagi aja ke situ mah. Yang lempeng. Nah, lempeng mana lempeng? Ke sana. Ya, gua bakot nih anaknya. Ya dah. Tarik. Nah, lihatnya kere. Ya keceper kayak kemana? Coba. Ya bre, 1 2 iya. Ya coba kaki mundur, mundur, mundur. Nah, beres. Waduh ini anak. Ngajinya apa pelitanya dimatiin ya anak. Jadi nggak kebaca sama sekali. Oh. Begini Lisa. Baba ini sebetulnya perampok, tapi dulu. Baba perampok? Iya. Ajarin, Pak. Nggak boleh. Oh, nggak boleh. Iya, sebab itu namanya makan duit haram-haram. Berarti kita dulunya dikasih makan haram. Iya. Kalau bisa kita jangan sekarang. Nah, sekarang nggak boleh. Temen Baba banyak, lu tungguin di rumah. Baba mau ke dalam dulu. Jadi kita nungguin di luar nih? Iya. Nungguin temen Baba. Bilangin kalau ada temen Baba datang, langkain dulu nih mayat anaknya. Iya benar. Ya Baba di dalam. Iya. Aduh, punya Baba begini amat. Mana emak kagak ada. Di rumah bala amat ya. Rumah saudara kita nih. Ini? Iya. Wih, orang kaya ini. Orang kaya. Oh, kaya mau mobilnya gak tuh? Biru, Din. Mana pesawat? Berdiri. Pesawat. Masa pesawat berdiri? Ono. Udah. Perasaan di luar berisik amat ya? Tanya, lu tanya. Gua nanyanya gimana? Mbok. Oh. Kenal sama siapa? Enggak. Enggak, enggak. Enggak. Pembantunya kilap kan? Pembantu. Kaya berarti. Kaya, Mbok, Mbok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbok. Mbok. Mbok apa? Jangan mentang-mentang gua gede dipanggil Mbok. Ntar kalau ditambahin ke apa? Kalau ditambahin ke, ya kenapa bego nih orangnya? Bahasa mana itu Mbok? Mbok. Babi, tolol. Babi. Apanya? Tadi katanya babi. Apanya babi? Mbok. Si Mbok apa? Si Encang. Encang mana? Ini. Emang pernah punya encang? Kayaknya emang ini encang saya mah. Biasanya membuat yang gua udah ngomong begini encang. Ini ngomong-ngomong abang siapa? Saya temennya Bang Hilap. Ini Bang Hilap ada. Oh. Biasa. Kalau bekas preman jabra ya begitu. Oh, kalau preman jabra ya begitu. Ya biasa mana? Hei, biasa mana? Heh, jangan macam-macam. Saya udah pensiun. Udah pensiun. Berarti emang lebih. Berarti bukan jabra dia. Kan mau. Udah tanya sono. Ini kok. Iya. Kok Bang Hilap ada di mana nih, kok? Saya anaknya. Oh, anaknya. Udah segala embok, segala encek, segala encang. Saya anaknya. Emang kelihatan embok-embok apa? Kalau anaknya saya manggil apa? Lah neng kek. Emang kenapa? Yang dipanggil neng mah gimana yang potongannya? Lah emang kenapa ini? Nih sama ini, tahu nggak nih? Tuh, tuh. Gede di belakang. Wah, kalau dipotongan begini bang ini bang neng. Bang, susah dicari saya mah. Buktinya ketemu lagi. Ayo. Iya sih. Nih ngomong-ngomong mau cari bapak saya. Iya bapaknya. Bapak Kilap. Ini temennya. Lah kagak ada yang cakep. Jelek semua. Lah bapaknya cakep aja. Lah bapak saya mah ganteng. Ganteng dari mana? Itu lagi bapak punya temen kenapa pada hancur semua begini? Tahu nggak apa? Apa? Bapak saya mah biar tua gak ada manis-manisnya kayak air mineral. Bagaimana memanis kemarin saya bonceng dari seberang. Kenapa? Saya bonceng naik motor. Iya kenapa? Naik motor kenceng. Krepek. Apanya tuh krepek-krepek? Saya kira mah jaket, kenapa angin, nggak tahu kulitnya. Bapak! Kemiri. Ada siapa nong? Ini ada teman Bapak nih. Orang. Setan. Oh. Mana sama bapak sama? Ada di luar. Ada. Bapak udah pesen kalau ada tamu lu ladenin. Udah diladenin, Pak. Ah. Cuma ini mah jelek semua, Bang, kagak ada yang cakep. Oh. Mana dia? Nih, Pak. Buset ngatain gua jelek, bapaknya hancur. Hei, bapak gua ganteng begini gimana hancur? Gua mah kayak Juan Travolta. Bintang film India. Bintang film India juga bukan kayak begitu. Udah tinggi, tampan rambutnya. Siapa? Cakep. Siapa, Nong? Siapa ini? Ini dia. Nggak tahu ini siapa. Masuk. Bang. Belum. Saya, Bang. Sama siapa lo? Gua masih botol. Masuk. Bang. Oh. Sehat, Bang, sehat. Lu kenapa kemarin nggak? Aduh, nih anak. Zaman sekarang mah udah canggih kalau mau kemari. Pak, atuh pakai spasi. Atau kenapa dilurusin begitu nge? Spasi A. Iya. Jadi gua siap-siap. Ini mah nggak sedia kopi gua. Nong? Emang mau kopi? Lu ngutang kopi ki? Ngutang kopi? Iya, ke warung nenek pecek. Bir. Mati pensiasi yang gantiin. Ya, kopi dia nih. Ya, doyannya kopi apa lo? Udah kopi apa juga yang bagaimana? Tol. Ya. Lu doyan kopinya? Kopi. Torabika. Dia mah dicampur susu. Dicampur susu. Torabika. Bang, mau kopi? Dulu ya. Iya. Anak gua ini gede bener dirempatin nggak habis nih anak. Bang, itu punya anak itu masa lo. Iya ini ngopi-ngopi nong. Minum dong. Lu mah. Kagak jadi. Mau kopi nggak? Nggak hormatin. Kopi, Bang. Kopi saya enak. Nggak hormatin. Enak, Bang. Udah saya mah demen sama abang. Enggak, saya mah demen sama abang. Kopi, Bang. Hormatin, Bang. Nggak hormatin abang. Nggak hormatin, Bang. Bacok, Bang. Bacok. Botol minum. Minum. Anak gua. Oh, jadi harus minum, Bang. Minum. Otak boleh minum. Boleh. Ayo bikin. Makasih, Nong ya. Iya. Nggak diminum gua siram lo. Kalau dikasih kopi sama anak gua, ini kan abang kita yang paling. Nah, kita harus menghormatinya. Menghormatinya. Apabila disuguhkan sesuatu, kita harus makan. Makan atau minum. Nah, sekarang begini. Hah? Buat dia. Cocok sama mukanya. Pertanyaannya. Oh ya. Lu kan lebih tua dari gua. Nah. Apa-apa yang tua dulu nyicipin. Iya. Sekarang mah saya yang bikin aja. Nah, iya. Lu mau bikin buat siapa? Saya bikinnya buat dia sama sesetel sama mukanya. Ayo minum. Kalau lo nggak bikin minum, gue bikin lautan cendol. Api mah panas torek, nggak cendol gue mah. Jadi minum. Minum. Dulu gue campur susu dikit. Biar enak. Biar legit. Campurin. Jadi diminum. Minum. Buset. Biarin dah. Ayo minum. Tetangga gua itu kemarin udah dibawa tapi lari dari grogol. Jadi diminum ini. Itu minum. Dulu. Kalau minum kopi pakai sedotan. Lu curang lu. Tol, curang lu. Seumur-umur gua nih. Seumur-umur gua botol. Mana dia mana? Ayo mana? Minum. Udah. Gua udah minum, gua ngeliat muka dia lucu. Bapak. Hai. Bapak. Kenapa nangis? Nong. Bapak Nong. Diapain? Nong tadi diraba-raba, Bapak. Kayak bagaimana coba Bapak andein? Bapak mau ngandein? Iya, gua kagak tahu. Bapak. Coba Bapak andein. Nong diraba-raba, Bapak. Jadak enak belum mateng. Lu kira ada gambar apa sampai ke rumah gua? Bang, bukan gambar. Iya. Ini bukan film. Oh, kabar. Iya, coba lu udah, ngomong dulu sama anak gua. Mbak, mau nyeduh kopi dulu. Ya boleh. Sial, bawa kopi gua. Nyewotin. emang. Bayaran lu buat gua lu ya. Baju gua bawa kopi nih. Lu masih kuat gendong gua? Hah? Gendong gua masih kuat nggak? Waktu terang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali di kotanya Surabaya. Tuan rumah mana ini? Tuan rumah. Palama, saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya beserta pacar tercinta. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak, pesan satu taksi, kita duduk sorak-sorak. Bang Agus, Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka boleh ikut. Bawa gitar keroncong piul, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak masih Bang Hasan. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali di kotanya Surabaya. Belum berapa lama Lisa duduk dengan bimbang, datang kawan saya beserta pacar tercinta. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak. Siapa ini? Makasih. Duduk sorak-sorak, Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka? Bang Hasan boleh ikut. Bawa gitar keroncong piul, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak masih digoyang. Hey, siapa bapak namanya? Namanya siapa? Ayo bapak sini. Pak Muhammad, ya masih Pak Muhammad. Hey, Pak Muhammad. Ayo joget sini Pak. Terang bulan, udara bersinar terang, Pak Miun di kotanya Surabaya. Bapak Miun, Pak Muhammad. Lama saya duduk dengan bimbang, Bapak Miun, kawan saya beserta pacar tercinta. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak, pesan Bapak Miun, bersoraklah, bersoraklah. Pak Muhammad, Tanjung Perak, tepi laut, Jana boleh ikut. Bawa gitar keroncong piul, jangan lupa bawa anggur. Bang Gana, Bapak Gana, iya, Bapak Gana. Hey, Pak Muhammad, Bapak Miun. Hey. Masih buat Bapak Gana. Pak Gana. Hey. Masih Pak Gana. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali di kotanya Surabaya. Pak Gana. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang. Pak Gana. Kawan saya beserta kawan tercinta, ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi. Bapak Nasir. Laklah bersoraklah. Pak Gana. Tanjung Perak tepi laut. Pak Gana. Pasukan boleh ikut, bawa gitar, keroncong piul, jangan lupa Bapak Miun. Tanjung Perak sama tepi laut. Bapak Nasir. Bapak Nasir. Hey. Ah. Bapak Nasir. Bapak Nasir. Yang punya kembangan. Bapak Nasir. Hey. Hey, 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 hey. Bapak Nasir. Bapak Miun, Pak Muhammad. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali di kotanya Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya Pak Muhammad lagi, pacar tercinta. Waduh, sebungkus mau pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi. Bapak Miun. Bersoraklah Tanjung Perak tapi laut. Bapak Nasir. Iya Pak Muhammad. Boleh ikut, bawa gitar, keroncong piung. Hah? Tanjung Perak masih digoyang. Bapak Nasir, Pak Muhammad, Bapak Miun. Hey. Pak Gana. Hey, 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 hey. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali di kotanya Surabaya. Belum berapa lama Lisa duduk dengan bimbang, datang kawan saya beserta pacar tercinta. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi. Bapak Miun. Soraklah bersoraklah. Pak Miun. Tanjung Perak. Pak Muhammad. Tapi laut. Pak Gana. Siapa suka boleh ikut, bawa gitar, keroncong piul, jangan lupa Bapak Gana. Tanjung Perak masih Pak Muhammad. Hey, Pak Muhammad. Hey, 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 hey. Pak Muhammad. Pak Muhammad. Bapak Nasir. Bapak Nasir. Bapak Nasir. Pak Muhammad, Pak Miun. Waktu terang bulan, Sekali di kotanya Surabaya. Belum berapa lama Pak Muhammad, saya duduk dengan bimbang. Datang kawan saya beserta pacar tercinta. Ayo rame-rame Pak Mion pergi Tanjung Perak. Pak Mion pesan satu taksi, bersoraklah Bapak Miun. Tanjung Perak tapi laut Bapak Miun. Siapa suka boleh ikut, bawa gitar, keroncong, piul, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak tepi laut. Botel! Atut. Bapak. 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 Apa lo? Mana dia? Mana, Neng? Ayo, ayo, ayo. Mana si botol? Hai, hai. Woi, botol! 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 Mampus saya lu botol! Lu ngapain harus muter kemana lu? Kemana lu? Ditolong! Tadi nih, Neng lagi nyanyi, ya. Kagak joget. Nah, Neng udah berhenti nyanyinya, baru joget. Iya. Lu bego. Lu bikin kesel orang lu. Lu tolol. Hai, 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 hai. Mana dia? Oh, si botol kabur, Bang. Kabur kemana? Katanya kagak mau ikut abang. Kata dia? Iya. Kenapa nggak betah? Tahu itu anak. Kan gua udah tambahin 60. Tambah 10. Tol. Mana dia? Ngambek, Bang. Kalau memang dia perlu sama gua, ya. Dia bilang maunya apa dia? Tadi saya udah bilang. Ngomong aja no, sama Bang Gilap no. Oh iya. Coba lu panggil. Botol. Iya. Ngomong. Begini, Neng. Ya. Baba ini sekarang lagi kepusingan pala Baba. Ya, kenapa, Baba? Baba sekarang ini mau dagang juga bukannya. Ya. Mau ngerampok juga udah banyak keamanan. Ya. Baba punya saudara di Serang. Di Serang. Ponakan. Terus? Bagaimana kalau lu gua ajak ke rumah saudara gua ke Serang? Saya mau udah nurut aja, ini si botol yang kagak mau sama dia. Nggak mau lo? Tadi lu ngomong, kata lu nggak mau ikut Bang Gilap. Kalau udah sampai di rumah ponakan gua, lu nang diem. Jangan ngomong. Jangan ngomong. Nang diem. Gua mau pinjam sama dia. Diem aja gitu, Pak. Ya. Ya. Udah. Nang sih ya, Mas. Saya memanut aja sama abang. Udah nang diem, nang diem. Ayo. Neng. Ya. Bapak mau ke Serang ya, Nong? Giliran mati dikasih. Giliran mati dikasih. Mana dia? Ya. Baterainya udah habis. Lu di rumah diam. Oh, di rumah saya. Iya, nih, tambahin ikut aja, Pak. Bapak. Ini Nong dibagi duit. Ntar kalau dia capek, caranya saya yang gendong. Jangan, nggak boleh. Lah, saya makan sama abang khawatir sama anak abang. Mbak, ini Nong dibagi duit. 50. 50? Ya. Itu Neng, banyak banget itu. Kan banyak amat, Mbak. Kena kucuran di mana? Kenapa? Mbak, ini duit gede amat, Mbak. Sama anak. Duit gede amat, Mbak. Tadi Bang Naroba salah ngasih kali. Atau kira-kira, Pak, ini duit apa gede begini? Ini Bang Naroba salah ngasih kali, mah. Jadi Bang Naroba. Ada. Ulangin, Bang. Minta Ntar gua minta diganti 6. Mbak, yang kecilan, Mbak lah. Udah lu pegang aja, kalau nggak laku lu keragot. Bapak nggak punya duit ya? Ini buat lu. Yang kecilan. Nggak ada. Lip, Bapak. Salim, Salim. Oh, Salim. Saya salim nggak, Bang? Salim. Salim, Nong, Nong. Iya. Mana si Iya. botol? Botol. Lu mau salim kagak lu? Gua mau dicium. Wah, dicium. Udah, saya nggak pakai salim. Botol, gue pengen digendong. Enggak, saya mau ngikut aja dah. Botol, pengen digendong. Ngikut aja dah. Gendong, Nong. Bung. Lu mau ponakan aja. Hai. Anterin gue masuk gendong. Enggak. Mung, Mbak, ngomong dulu, Mbak, pengen digendong, Mbak. Langsung masuk, Botol. Pak. Ponakan lu anak abang, anak abang. Ya udahlah. Di hati kita milarkeun pimpinan ku di sana. Aduh, kabina teuing pergi pagi pulang beduk subuh. Aku capek bukain pintu, batin perih nyeri sendiri. Aduh, ayah tega teuing nyeri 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 moal benang diubaran kajen katuturan paege teh panasaran. Mumpung orang kini, mumpung orang sabareng kira sirahkeun talak tilu sakalian. Kita butuh lelaki julali boga rasa seieu aing dan ciroma teu eling-eling. Aduh, aing tega teuing. Lagi lu. Nyeri nyeri hati dan biarkan benar diubah. Aduh alaya lebih hati. Aduh monyong, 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 monyong. Udah monyong, monyong, monyong. Aduh miring, bibirnya monyong. Aduh lain. Udah kayak monyet ditopengin. Cek, cek, cek. Hari ini belum ngopi. Tamat. Mantep PA, gua kayak monyet ditopengin. Apa puasa gua? Sama aja Asam ya. Eh, asam banget nih mandi, udah kan. Ini yang pesta saudara ini. Hah? Udah. Belum makan saya mau. Belum makan. Lah tadi sore gua liatin lagi duluan aja. Asam ya. Jangan lama-lama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ini. Itu lagi gua sih mau apa lu latih gua? Bangsat lu. Anjing. Lah gua baru nengok doang ya, mau ngeliatin dulu ya. Emang gua pacar lu. Najis. Apa berani gua? Berani gua lu. Apaan juga lu? Anjing lu. Babi lu. Kenapa nih? Bakarin. Bakarin aja sekalian bapak lu. Nggak nyopir lu. Galak Sein. Galak ya masih. Kan begini, ngeramongnya begitu tuh. Ya. Monyet. Monyet. Siapa monyet? Belum tahu namanya. Belum tahu namanya. Hah? Belum tahu namanya. Lu pengen tahu nama gua? Nama gua tuh ada panjang, ada pendek. Ada panjang, ada pendek. Iya. Kalau yang pendek. Beroy. Yang pendek Beroy. Pendek Beroy. Kalau yang panjang Beroy. Itu yang panjang. Panjang. Kalau yang pendek. Beroy. Itu yang pendek tuh. Itu pendek. Yang panjang. Beroy. Oh itu yang pendek. Itu yang panjang, Mali. Itu yang panjang, Mali. Yang panjang nama gua. Kalau yang pendek. Beroy. Kalau yang panjang tuh. Beroy. Bapak nama lu ada dua, kunyuk. Nah iya kan ada yang pendek, ada yang panjang. Ada tadi yang begitu mau pendek, ada yang panjang. Mau apa yang paling pendek udah panjang. Gua pengen tahu yang pendek apa. Yang pendek tadi Beroy. Oh itu yang pendek. Ya. Kalau yang panjang Beroy. Nah itu yang pendek. Itu yang pendek. Yang panjang. Yang panjang gimana? Beroy. Oh itu yang pendek. Pala lu jadinya. Oh namanya si Asoy. Hah? Ya, nama gua si Beroy, semua orang pada kenal semua. Oh, sopir mas malam. Iya, belum tahu. Ya, saya sini kerja di Haji Umar. Ya, juragan saya Ki Haji. Namanya Pak Haji Umar. Dia bandar narkoba kali mah. Bandar narkoba. Bapak Midin, mana Bapak Midin? Sehat Bapak Midin? Hei, ngapa lu diem aja? Bro. Hei. Bisa kagak ada yang tahu tulisan apa ya? Ngapa sih berisik aja? Hah? Berisik-berisik ada apa sih di luar? Mama. Jangan nih mama ditelen. Gak ada sopannya kamu ya. Kan baru bilang mama doang kok bilang kagak sopan. Kamu siapa? Saya siapa? Kamu siapa? Saya siapa? Lah saya di sini ngapain? Itu gigi pada kemana? Hilang, kebentur. Nih monyong-monyong sini gue bilangin. Ngomong. Hah? Ngomong-ngomong, emang udah diganti? Emang udah diganti? Udah dulu emang namanya ngomong, bukan monyong. Oh gitu. Pan galakan lo sama anjing air. Nih lu kagak tahu apa? Gue lagi kagak enak makan, kagak enak badan. Ya lu didengarnya berisik aja di depan. Ya berisik gimana orang kita mau kenalan nama di sini. Apa didengarnya belum kagak enak lah. Aku gimana? Itu kerjaan emang udah beres? Udah beres. Apa yang beres? Apa yang beres? Saya udah ngepel, udah masuk juga. Apaan itu masih kotor? Mana? Sampah itu keramik masih kotor begitu lantai. Emang kagak dipel? Mana yang keramik? Itu emang mata lu buta? Panggung, BA. Hah? Panggung. Emang udah diganti? Hah? Udah diganti. Emang saya ngulang lihat. Itu kaca kenapa nggak dilap? Itu mobil, mobil aduh kotor banget itu mobil. Ah, kalau dikucek pakai sensor bersih itu. Lalu emang kerjanya ngapain? Bukannya cuci mobil? Udah juragan, tadi saya dicuciin. Cuci apa? Nyucinya kagak ngerebes, Nih, lu jangan kecoprak aja. Ya, ini kan kita main di rumah Baba Bidin. Iya. Lu tahu kan laki gua? Tahu, Umar kan? Aduh iya Baba Haji orang kaya. Orang kaya. Nggak ada duanya. Nggak ada duanya. Pabrik apa juga ada. Dia yang punya. Dia yang punya. Coba lu lihat di dalam udah pulang apa belum tadi kayaknya. Oh, Pak Haji saya panggil dulu. Iya. Kayaknya ada dah. Coba lu lihat. Gua mah dari tadi tidur sendiri aja. Mang, Susuban. Mamang, Kesusuban. Mamang. Selusuban. Laki gue lagi ngewirit aja dia mah. Selusuban. Sesusuban. Selusuban. Selusuban. Keselusuban. Ipan ngewiritnya begitu amat laki gue. Selusuban. Keselusuban. Ki Haji. Selusuban. Keselusuban. Ki Haji. Selusuban. Keselusuban. Keselusuban. Itu laki gua ngapa begitu? Selusuban. Orangnya merajin. Selusuban. Masa jikir pakai kesusuban? Itu kali tadi dia nginjak apa kali ya? Ya gimana nih? Si gua bingung itu laki gua kan bisa begitu ya? Masa bisa begitu? Aduh, orang susuban. Baji. Baji yang ganteng, yang gak ada duanya. Aduh. Aduh, bagaimana gua gak mau kurus coba. Punya laki segede mentu. Lah, ilah. Ilah, ilah, ilah. Ini laki gua mah emang kagak ada duanya. Lah, ilah. Lah, Ki Haji. Lah, ilah itu celangapnya gede amat, nyamuk 7 biji gak masuk itu. Lah, ilah. Ki Haji. Ya Allah, kenapa laki gue rajin ngewirit segala keselusuban. Assalamualaikum. Apa nong? Lalu udah pulang? Atau udah saya udah pulang ngaji ya. Kenapa? Astagfirullah. Kenapa? Pulang ke tanah, pulang ke tanah, asal api, pulang ke api. Setan. Itu bukan setan. Itu mamang kita, pembantu kita. Pahit. Biarin lah laki gue nyungsep los, biarin. Kenapa ini pulang begini? Lu muka lu serem. Aja ini kayak mamang. Ih, Aliando. Lihat yang bener apa yang bener? Amat gua Aliando. Kagak, mata gua agak remeng-remeng ngeliat lu. Ya banyak kedadak mulu kali remeng. Ih, perlu ganteng jasa ya. Saya gitu lah. Iya. Dari mana, Wadi? Ya pan gua di dalam dari tadi. Dalam. Pantes dipanggil nggak mau nyautin. Papa. Apa? Hari ini papa. Iya. Papa Haji. Kenapa mami? Pa, masa ini pembantu kayak beginian? Lah, emang bagaimana? Atuh saya kan pulang ngaji, iya. Capek. Terus? Masa saya suruh nyapu, suruh ngepel sama dia? Apa papa kagak mau bayar dia? Apa gimana? Bener omongannya? Kagak, juragan saya kagak ngomong begitu mau. Lu rukang jaar lu. Tuh, kurang ajar. Iya. Ih, kalau ngomong. Tuh kan dikatain PA sama dia. Tuh kan. Pak. Jangan cengar-cengar ya lu kalau dibilangin. Pak Haji, nih sekarang begini ya. Emang kalau kita ngomelin dia emang kagak ada habisnya. Iya. Pusing pala saya sebenarnya mah. Saya nih, enek gua. Pak Haji kan tahu sendiri di dalam tuh. Iya, kenapa? No, saya pegal ngeliat si Ramdhani udah 3 hari 3 malam keluar ngelamun, ke dalam ngelamun. Atau bagaimana itu coba saudara begitu? Ah, gua juga bingung. Iya, kenapa? Adik kita sih yang satu itu pen ya. Datang namu ke rumah abangnya. Di mari cuman renjah. Tuh kan adek Pak Haji kayak begitu kan? Tuh. Saking aja adek. Saya kalau jantungan gimana? Habis perabotan saya piring. Gua pengen tahu dia keluar lagi ngamuk-ngamuk, gua telan dari kaki dia. Oh, ya udah. Coba tuh pikirin. Dia kagak saya tahu kurang bagaimana enak makan tinggal kuda si kuda. Makan tinggal makan tapi masih marah-marah. Maunya kuda es. Ya. Emang itu dia sebenarnya kenapa? Atuh pan gue juga kagak tahu dia. Ya kali namanya sama saudara pernah cerita. Dia datang kemarin pernah kagak ngomong-ngomong sama gua. Atuh justru makanya itu. Tiga hari. Lu gimana? Tuh tahan, Duduk. Ramdhani. Coba tanya Nong. Kenapa tuh? Kuda kuda. Ini empo, emang kenapa? Dan, Ramdhani sini. Sini lu. Mulutnya bau jengkol. Habis makan pete. Bang. Lu kenapa amuk-amukan aja? Susah kalau saya ceritain pada hari ini, Bang. Oh, susah. Jadi lu nggak bisa cerita hari ini? Bang. Iya, kenapa? Pinter-pinternya saya, abang yang didik. Bodoh-bodohnya saya juga, apa kata abang? Betul, betul. Cuman ada satu perasaan saya, Bang. Maksud lu? Yang nggak bisa saya ungkapkan kepada abang. Iya, dengerin lah. Cuman hati saya, Bang, saya tahan terus, Bang. Iya, cerita aja atuh lu nya cerita. Sini Ramdhani, sini. Sini. Sini, bagaimanapun juga pen lu adek gua. Sini. Hah? Lu dari kecil pen gua ngomong. Iya. Dari kecil lu gua gendong-gendong. Saya, Bang. Sekarang gua mau nanya sama lu kenapa dari kemarin datang ke rumah tangga gua kemarin. Hah? Lu baik-baik. Gua lihat lu 3 hari gelepak-gelepak, ngomong kagak apa kagak. Gua suruh makan, lu bilang udah kenyang. Pok, maaf 1000 kali saya minta maaf sama Pok sama abang. Kalau seandainya saya per hari ini bikin kerusuhan di rumah tangga Empok sama abang. Lah, Bang. Iya. Biar bagaimana hari ini abang harus turutin apa kemauan saya, Bang. Abang sama Empok kudu paham perasaan saya. Lu bangun, Bang. Lu bangun. Kalau bukan sama Empok sama abang, gak bakal saya udah. Lu ngomong sama abang, lu ada. Sakit kalau diceritain. Jatuh di kursi bawah. Masjid kalau Cerita. Satu dua gampang sekali Ramdhani. Tidak sama kamu seorang. Bang. Iya Ramdhani. Po. Iya. Kalau saya pendam dalam hati, ini menjadi penyakit dalam diri saya. Benar. Saya ucapkan abang yang dikatakan seorang haji, tokoh terpandang oleh masyarakat. Iya, itu dia. Tapi hari ini akan saya ucapkan kepada abang. Bang. Iya, kenapa dong? Po. Iya. Tepat malam Jumat Kliwon kemarin. Saya dikatakan tidur belum. Iya. Dibilang belum juga saya sudah tidur. Saya bermimpi sangat jelas banget Bang Po. Lu mimpi. Saya. Gua kirain mah apaan, rupanya lu cuman mimpi. Saya ya, namanya mimpi mah kembang tidur dong. Cuman kalau dibilang kembang tidur ini menjadi kenyataan buat diri saya. Emang mimpinya apa toh? Po. Iya. Abang. Iya. Maaf 1000 kali saya minta maaf sama abang sama Empo. Malam Jumat Kliwon kemarin saya mimpi. Iya. Saya bertemu dengan seorang perempuan tidak lain tidak bukan yang bernama Rohaya, Bang. Saya. Rohaya. Betul. Orang mana? Kalau nggak salah orang ala Sumatera Palembang. Janda perawan. Nah. Coba tanya. Ini ngomong-ngomong ini janda apa perawan? Gua tanya sama lu. Itu Bang yang mengganjal dalam diri saya, Bang. Nah, nih, urusin Bang. Pokoknya mau tidak mau Bang, dalam mimpi saya yang dikatakan seorang Rohaya adalah mempunyai suami orang paling terkaya di daerah Palembang, tidak lain tidak bukan adalah Saudagar Suparman. Tapi bener itu ada orangnya? Ada Bang. Yakin? Jelas dalam mimpi saya, bentuk perempuan wajahnya, bentuk suaminya juga jelas di mata mimpi saya Bang. Lu udah temuin? Saya belum Bang. Makanya saya ucapkan kepada abang, bisa tidak bisa ini hari abang sama empok lamarin saya sama perempuan yang bernama Rohaya, tidak lain tidak bukan Bang. Ramdhani. Saya Bang. Gua sebagai abang lu, kalau timbang baru 10 perempuan gua nggak jadi masalah. Betul. Asal nggak bersuami. Dia janda, dia perawan. Saya. Tapi maaf ini hari, lu tahu gua. Betul. Gua orang terpandang. Saya. Apa kata orang kalau adek gua ngerebut bini orang? Bang. Tadi saya sudah ucapkan kepada abang, berat kalau saya ucapkan kepada abang. Saya percaya abang orang paling terkaya. Jangankan satu perempuan, 10 perawan abang sanggup kawinin saya. Iya betul. Tapi dalam mimpinya Ramdhani, nggak ada lain nggak ada bukan pilihan selain Rohaya Bang. Kakak, apa-apaan lu? Bini orang lu demenin. Pok. Iya. Dong. Pokoknya biar bagaimana ini hari. Iya. Saya minta empo sama abang lamarin saya kepada perempuan yang bernama Rohaya. Kalau tidak pasti akan saya berbuat yang kagak-kagak. Dong. Bener apa kata Bapak Haji tuh dengerin. Lu mikir, lu punya otak, lu punya pala. Udah gua bilang baru 10, 20, asal itu gadis apa janda, gua kagak jadi masalah. Maaf. Abang pesantrenin saya nurut sama abang karena nggak ada orang tua. Abang didik saya, sekolahin saya, nurut sama abang. Tapi di dalam hal ini, tentuan jodoh saya kalau bukan kepada Rohaya, maaf 1000 kali maaf Bang. Tapi tong Ramdhani. Saya. Tapi kan dia punya suami. Benar? Suaminya itu kan jelas terpandang. Kamu harus tahu, udah sama janda aja ya. Perawan. Lu cari, pokoknya lu cari abang Empo sama Mamang, iya. Ini hari berangkat ke rumah Rohaya, lamarin buat saya. Kagak bisa. Hah? Kagak bisa. Jadi abang ini hari tetap kagak mau ngelamarin gua kagak saya. Mau datang buat ngelamarin lu. Bang, maaf 1000 kali saya maaf. Dulu lagi kecil boleh abang gendong-gendong saya. Dulu lagi kecil saya lapar boleh abang suapin. Tetapi di dalam menentukan jodoh saya, biar bagaimana ini hari abang kudu nurut sama saya. Ramdhani. Kenapa? Biar kata lu demen, tapi lu masih adek gua. Bang, lu masih tanggung jawab gua. Percaya. Kalau lu masih tetap kekeh mau aman tuh perempuan, lu udah nginjek-injek harga diri. Saya hormatin abang sebagai abang saya. Saya hormatin abang sebagai anggap orang tua saya. Tetapi dalam menentukan jodoh saya minta ini hari abang harus lamarin saya, Bang. Kalau gua nggak mau ngelamarin lu mau apa? Oh, jadi abang tetap kagak mau ngelamarin saya? Lu udah berani-berani nginjek-nginjek harga diri gua. Tadi saya bilang, Hah? Pinter-pinternya saya abang yang ngajarin, bodoh-bodohnya saya abang juga yang mimpin. Ramdhani, gua bilang kenapa? Jangan sampai gua ngejatuhin tangan ke badan lu. Bang, ini hari jangan lagi abang ngejatuhin tangan. Golok bekelebat bakal saya lawan, abang paham? Jadi lu mau ngelawan abang lu? Jelas. Yang udah ngurusin lu. Kalau seumpama lebah ini abang gak berani ngelamarin saya, bakal saya lakukan pak. Udah, puji. Jangan begitu ya, kasihan. Aduh bang. Tolong bang, tolong bang, tolong bang. Bang. Bang, tolong bang. Bang Aje. Udah bang. Yang memang patut bangga. Bang, tolong bang, itu bang. Bang, udah tau. Patut yang memang patut bangga. Bang, udah bang. Ramdhani. Sayang. Bang, tolong. Rumah. Ah, tolong, bapak. Boy lah terbalik. Menang banyak. Tuh yang berantem malah. Menang banyak. Bang. Hey. Bang, udah bang. Bang, udah bang. La ilaha illallah. Bang, tolong bang. Bang. Mantu yang mana? Bang, udah muji Pak. Muji Pak, istighfar. Salah makan obat nih si Ajun. Pak muji Pak. Pak muji Pak, udah Pak muji Pak, udah jangan berantem. Ramdhani, kuda, aduh. Bang Muji, bang udah bang biarin bang. Ramdhani, ya Allah tang dari kecil lu udah gua urusin, sampai gede lu sekarang kenapa jadi begini lu Ramdhani? Ya Allah. Bang Muji, bang udah bang. Bang udah bang. Ramdhani udah malu dilihat orang tong. Kata mbok gak kawin sama janda ya. Yo. Udah. Udah apa malu. Wa ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Aduh, loksun gua ini. Ya, ada. Aduh. Menang banyak. Ini lu kenapa lo? Ya, mana gua jauh-jauh nyampe rumah ponakan pada berantem. Ini kenapa? Bang, udah bang. Bang muji. Istighfar bang. Begini apa mati duluan? Bang muji bang, udah jangan diladenin. Woi. Woi, atur. Ramdhani ini juga panggung numpang. Malu dilihat orang. Ukur-ukur kayak punya tanah aja lu. Lu lagi bela-belain aja no. Belain ponakan gue pada ribut. Bang tolong bang. Kasihan saya cium tangan. Jailah torek mata lu. Lo. Sial. Mama lu berantem, gua salah gendong. Bang, Mantu. Tolong bang pisahin bang ini bang. Oh iya, mantu. Emang laki lu kenapa pada berantem? Tuh, nih. Jadi udah masalah kreditan motor mentah keren bayar. Bang, udah iya ya Allah ya Robi. Ambil air, kalau aku minum minum. Ini haji kayak ketimun suri rencana. Ji, lu kenapa pada berantem sama ade lu? Pakai nanya kenapa? Lo tanya no, tanya ponakan. Udah nang dia boy itu empang. Aduh patah. Din pada patah bangku. Waduh. Diam. Udah. Udah diam. Udah. Mardani. Coba kasih obat penenang nih anak. Udah. Lu kenapa ini? Coba nih diajak ke dalam dulu, gua mau ajak ngomong abangnya. Lu ke dalam tong. Ya ilah, tibang minta motor sepeda listrik aja marah. Gua cekat lu. Pulang kemana lu? Lewat mana lu pulang lu? Lu pulang lewat mana gua tanya? Waduh. Udah mantu, sabarin aja mantu. Udah nih, sini. Udah, minum bodrek lu kayaknya palanya puyeng. Coba lu ngomong. Ada apa lu ribut? Pantes gua ngimpi kagak enak di rumah. Jadi begini bang. Jadi begini bang. Itu si Ramdhani dari kemarin udah seminggu di rumah tangga saya. Oh ya emang ada lu pen. Iya, tahu biasanya juga emang kemari dia iya. Terus seminggu di rumah tangga. Kalau gendang mah habis bayaran lu dah. Iya. Dadah. Jadi adek lu sampai bawa-bawa meteran gara-gara apa? Itu dia yang mau saya bilangin. Lu ditinggal mati sama bapak lu, banda lu banyak. Ih, bener, lu punya adek satu. Bener. Iya, lu kudu sayang, Ji. Lu haji, adik. Saya kurang sayang bagaimana sama adek? Dari kecil saya urusin, saya sekolah, saya pesantrenin. Iya. Dia minta apa saya turutin. Dia minta apa saya kabulin. Dia bilangnya. Manusia nggak ada otak. Wah, hidung gua bolong. Jadah lu sih suruh dipegangin. Dia minta apa emangnya? Jadi begini, begitu saya tanya. Saya tanya, Ramdhani lu kenapa? Iya. Lu mongsang-mangsing di rumah tangga gua. Lu biasanya kagak kayak begini. Oh, pengen HP yang mahal kali. Saya tanya, lu pengen minta apa? Minta motor apa? Saya beliin. Mantu. Ini anak. Ini laki lu kasih air dulu biar dia minum dulu. Enak emosinya ketinggian ini anak. Iya. Berantem sama saudara begitu biasa. Iya. Saya tanya dia, mau minta apa? Mau minta mobil. Terus? Dia diam. Dani, jangan tong mati nggak ada kuburan. Susah, woi. Kuburan mahal. Yakin los, dia mati. Iya, biarin. Kalau mati si Sengah sama siapa? Si Sengah. Iya, saudaranya si Sengah. Jadi permintaan dia apa coba Ji? Begitu saya tanya, saya diam, saya ngomong, tiba-tiba dia nangis nih bocah. Nangis. Begitu nangis minta maaf sama saya. Nah ujuk-ujuk dia ngomong minta kawin. Kawinin. Saya yang namanya abang mah seneng. Kawinin. Saya kawinin. Anak tolol nih, ada yang minta kawin aja pakai dikebukin nih, tolol nih. Anak remjadah nih. Dasar bapak moyangnya yang ngajarin begitu. Mantu lu mah gak usah campur, mantu. Mantu lu mah beresin aja ono air. Berita kehilangan. Seorang pria dengan ciri-ciri umur 53 tahun. Berkepala botak, memakai peci, baju hitam, celana pita, memakai anduk. Nah lu. Tangan kanan bawa aqua 2 dus, samsu 4 dus. Barang siapa yang menemukan, anterin ke atas panggung. Ngomong aja lu pengen ngopi. Bilang aja lu pengen air, pakai bertele-tele. Begitu. Kawinin dia nggak bang. Kawinin. Saya seneng namanya ade udah punya jodoh. Siapa? Siapa si Rocky ya? Ngomongnya orang seberang, orang Sumatera. Begitu saya tanya, rupanya nih wadon masih ada lakinya. Wadon mana? Orang seberang namanya siapa tapi? Oh, bukan si Asi. Si Asi mah tukang ngopak. Jalan gua kakinya udah diseret itu anak. Jadi adek lu minta kawin? Minta kawin. Nggak apa-apa kawinin, Ji. Kalau yang namanya itu janda apa perawan, saya kawinin, Bang. Bener itu lu. Ya. Tapi pen ini mah bini orang. Bini orang? Bini orang. Masih ada lakinya. Masih ada lakinya? Masih ada lakinya. Adek, mantu. Mantu, gua jadi adek jadi mantu ke lu. Iya. Emang dia bener demen sama bini orang? Bener. Lu kali yang ngajarin. Emang bener saya. Lu tanya anaknya no, tanya orangnya no. Emang lu dapat bini di mana? Oh Tuhan, mentakan mah boleh ku cinta dia. Saya mau mandi. Abang gua kagak sabar geledek. Udah lu masuk, Ji. Ntar gua mau tanya itu si Mardani. Iya. Mardani, masuk. Saya Mama. Lu sampai berantem sama abang lu, ada apa tong? Ini begini, Mak. Tepat malam Jumat Kliwon kemarin tanggal 7 Mama. Saya belum tidur, dibilang belum tidur, saya udah tidur Mama. Cuman dalam mimpi saya jelas banget Mama. Saya ketemu perempuan bernama Rohaya. Cuman perempuan tersebut benar ada suaminya yang tidak lain tidak bukan adalah saudara kan Suparman. Oh begitu. Saya ngomong sama Abang Haji. Bang Haji kagak mau ngelamarin. Nggak mau ngelamarin. Iya. Cuman begini Mak. Mama kan dikatakan seorang juara. Iya. Daerah Serang. Siapa yang kagak kenal Mama bertiga? Betul emang. Kalau seandainya saya berangkat sendiri, ngelamar itu seorang nama Rohaya, emang saya nggak punya keturunan? Gua tua bukan tua kegeblok. Nah, Ramdhani, saya kalau orang ada lakinya, jangan dimauin. Perempuan banyak. Mak, sisana ada. Tadi saya katakan kepada abang. Iya. Mungkin mama juga mau ngurusin saya, jangan lagi dikatakan satu. Iya. 10 perawan pasti mama juga ngelamarin saya. Oh. Cuman ini mak, kalau ibarat udah di hati mak. Udah pokoknya apa hati saya botak kayak sisi. Jadi orang ada lakinya lu mauin? Iya mak, udah nggak bisa. Orang ada lakinya lu pakai mauin? Mak. Kalau seandainya mama nggak mau ngurusin saya, malu keturunan. Mama juga apa kata orang? Kalau dibilang saya banyak janda banyak perawan. Lu bikin malu keluarga. Tapi dalam mimpi saya gak bakal bisa dibohongin hati saya. Kalau pokoknya mama lamarin saya. Kalau mama gak lamarin saya, apa nanti kata orang? Maaf, tolongin saya. Dalam hal ini mama kudu bantu saya. Pokoknya mama, ampun 1000 kali saya. Ramdhani, Mama bukan pukul lu punya awak. Saya mama. Tapi yang gua pukul adalah lu punya kesalahan. Iya mama. Saya nangis bukannya sakit mama. Iya. Udah dibagi kopi. Oh, ntar kopi menyampe. Mama. Iya. Jadi mama juga kagak mau ngebela saya sebagai ponakan mama. Iya. Kalau seandainya saya berangkat sendiri ke rumah saudara Soparman. Iya. Kalau seandainya saya kagak dikawinin, dikatakan kita masih keturunan orang punya, yang malu siapa mama? Betul, memang gua yang malu. Kalau seandainya saya rebut itu saudara Suhahaya dari tangan lakinya, kalau sampai saya kenapa-napa umpama mati di tangan di saudara Suparman, Iya. yang malu siapa? Oh iya juga ya. Mama pikir. Berarti yang malu gua. Lah, saudaranya. Bener. Gua terus. Coba ya abang pikirin dulu. Ramdhani. Kata dia menangis, gua ngerayu kali ya. Ramdhani. Mari. Dipanggil dong. Aduh, gua pura-pura tolol. Mari. Abang lu jadi nggak mau ngawinin? Iya, Mak. Coba panggil. Sebenarnya kalau dibilang saya malu, Mak. Udah jangan nangis. Lu masih, aduh. Udah, diam. Diam. Nangis juga dia. Udah lo masuk. Masuk lo. Gua mau bicara sama saudara lu. Si Haji mana si Haji? Ji. Ya. Oh iya, terima kasih Neng Dinda. Tahuan aja dasar cucu rokongkongnya. Dari nyonde. Dasar cucu. Haji. Dari si nyonde. Gua udah tanya. Udah tanya Ji adik lo. Ah, bagaimana? Dia ngaku. Dia mau kawin betul memang sama orang ada lakinya. Terus? Kira-kira? Kalau gua mau bantu ini adek lo, si Ramdhani. Itu yang dia mauin gua rebut. Bukan begitu? Betul. Pokoknya saya menurut apa kata abang. Jadi Mamang mau bantu itu si Ramdhani? Iya. Mamang mau berangkat buat ngelamarin itu perempuan? Iya. Mang punya otak, punya pikiran. Ngomongnya begitu. Dia kata. Udah tong, Ramdhani. Ini udah. Udah. Si Ramdhani. Dasar anak muda. Itu apa yang mau diukur, kawan rumahnya aja ngontrak dia. Mang, mohon maaf Mang. Iya. Bukan saya mau ngajarin berenang ke bebek, bukan saya mau ngajarin bertelur ke ayam. Iya. Mamang lebih tua daripada saya. Betul. Tapi Mamang seharusnya tahu mana yang baik, mana yang benar. Itu bini orang, Mang. Kalau katanya perawan, kalau katanya janda, jangan kata 1, 100 saya kawinin. Yeah. Harta gua banyak, banda peninggalan bapak gua banyak. Mentang-mentang jadi haji ini anak. Nasihatin. Gua nggak pernah dinasehatin orang, mertua gua aja nasehatin gua tabokin. Enggak, ini ponakan gua. Begini, lu tahu adek lu si Ramdhani orangnya raja kejam, raja tega. Iya. Kalau sampai dia ngambil anak bini orang, terus? Coba. Di sana dia mati. Udah diam. Lu tanah yang mana mau diukur? Atau lu aja ngontrak bagaimana? Begini. Ini hari lu izinin, lu nggak izinin gua tetap berangkat. Mang, mohon maaf Mang. Ya. Saya di sini orang terpandang, kalau sampai ada orang bilang, itu katanya saya ngizinin adek saya yang mau ngerebut bini orang. Iya. Apa yang mau dibilang? Oh iya, tanggung jawab saya di masyarakat. Tanggung jawab saya Pak, jaga martabat keluarga almarhum. Boleh kasih masukan. Ya. Bang Haji, ini Bang Haji udah tenang di rumah. Ini semuanya tanggung jawab siapa? Dan saya tempat tidur. Tenang. Risiko kita yang tanggung Bang. Ya kan? Iya. Pokoknya si Haji udah diam. Iya, tong Ramdhani, mari botok. Sekarang begini Mang. Kalau memang Mamang mau berangkat silakan berangkat. Tapi mohon maaf, kalau sampai terjadi apa-apa jangan pernah bawa-bawa nama saya. Nggak apa-apa, gua nggak bawa nama lu. Gua nggak bawa. Tua bangka ditolol-tololin. Begini. Gua berangkat ini hari dari rumah. Jadi lu mau berangkat? Silakan lu urusin ponakan lu. Ramdhani, gua mau namun niatnya meminjam duit sama bang lo. Bukannya dikasih duit. Ayo dah kita berangkat dah. Ayo. Yaudah nih hari, lu berangkat jangan injek-injek lagi rumah tangga gua. Nang. Nang. Sini. Iya, Bang. Itu mamang kita rupanya dia ngedukung kemauan si Ramdhani. Itu mamang ngedukung. Ya, dia sekarang lagi pada berangkat. Udah biarin dia mah. Ayo Di, naik Di. Ya udah. Kita istirahat aja. Iya. Ya, dah, Bang. Skipper, Pak. Oh. Di, naik Di. Sang gigi, sang gigi, kenapa terlalu panjang? Sang gigi, sang gigi, kenapa gigi lu panjang? Makanya gak mau turun. Sang gigi, sang gigi. Naik. Kecil ini nyari apa? Kamu kurangin. Hah? Udah morak. Yang punya. Joget. Berapa duit? 4.000 mah dikit. Ya dari mana? 6.000. Bang Edi naik. Ini sih 6.000 jadi kurang, baterainya habis. Dari siapa? Ah kurang. Menyanyi. Kalau gua nyanyi, lo pada nyawer nggak? Ada bos pis, abang gua, Pakong. Pasangin bangok. 2, 3. Kumpulin. Baru 4.000. Gobang belum gobang. Gua ngeri di sana mah. Banyak maling. Ogah yang udah hilang kemarin. Baru 8.000. Dikasih apa lo? Duit. Berapa duit? 8.000. 8.000. Iya. Bohong lo. Firman man. Hah? Di mana? Kata siapa? Siapa yang ngomong? Kata siapa? Hah? Yang ngomong kata siapa? Gua nyanyi. Lebih kalau? Malam apa? Malam Minggu. Malam Minggu. Iya. Ya udah. Bisa nggak? Siapa? Tabuin. Ya jadi. Nek band. Yuk. Pergi ke bioskop gedengan ape pacar ngantar boboy karcis tahu-tahu kehabisan jaga gengsi terpaksa beli catatan. Aduh emak asik kecil nonton dua wahaan kaya tuan dan nyonya di gedungan mau beli minuman kantong kosong kondangan perlu ambil tunangan kebingungan belum habis terpaksa aye nganterin jalan kaki berduaan gelap-gelapan baru aja dibeliin ya ulang-ulang gituan anjingnya nonton dua-duaan kayak tuan dan nyanyi di gedungan mau beli minuman kantong kosong kondangan peluh tunangan kebingungan belum habis terpaksa aye nganterin jalan kaki berduaan gelap-gelapan batu baru aja dibeliin gua tukang gijek gituan. Tarik Bos Firman Bandar Kambing Bunda Ora makasih. Ayah Bunda Ora. Jalan. Bang Nono, Bang Firman. Bang Firman. Malam Minggu aye pergi ke bioskop. Jalan kaki berduaan gelap-gelapan sepatu baru aja dibeliin dasar sial ulang-ulang ijek. tua. Aduh emah asing ye nonton dua duaan kaye wan nyonye di gedungan mau beli minuman kantong kosong kondangan malu ambe kebingungan belum habis terpaksa aye nganterin jalan kaki berduaan gelap-gelapan baru aja dibeliin dasar sial pulang-pulang pinjam gituan. Aduh emak asik ye nonton duaan kayak tuan donyoye di gedungan mau beli minuman kantong kosong kondangan meluk ape tunangan kebingungan belum habis terpaksa aye nganterin jalan kaki berduaan gelap-gelapan baju baru aja dibeliin dasar sial ulang-ulang hijau gituan dasar sial ulang-ulang hijau gituan dasar dua. Oh, jangan di sono hilang. Ini sama apa? Boleh. Ye. Hilang duit gua. Lumayan. Kita belum, Gobang belum. Bos Firman Bandar Kambing belum. Banyak yang belum nyawer. Gobang. Idolaku. Ayo. Hey, Ben. Oke, Ben dong. Tak dung tak tak dung tak dung tak dung tak dung tak dung tak dung dung tak dung teh uduk teh uduk teh uduk teh uduk. Weh, tongdar. Teh. Lu apa mulanya lu? Teh. Miket lagi mik. Miket lagi mik. Teh uduk. Teh. Mana uduk? Belum ada. Teh. Dol. Hah? Gue mentakan gue naik ke atas panggung. Apa? Tadi gue kompromi dulu. Kompromi? Sama Bang Arman. Bang Arman. Bos Kompa. Mpok Tiaro juga udah nyiapin. Mpok Tiaro nyiapin. Pokoknya keluarga besar almarhum Haji Mandor Saan udah nyiapin buat lu. Duit? Montong ditanya, tapi ada syaratnya. Syaratnya? Kudu bisa nebak 3 tebakan dari keluarga gua. 3 tebakan? Iya. Di sini kalau gue pengen tahu ambekan lu. Ya no, sehat. Ya, mohon izin guru-guru saya. Ya, no, Bang Arman udah nyiapin, ntar dari gue pribadi gue udah nyiapin. Iya, oke, buat Ketua S. Ya, ya. Bunda Mora. Bunda Mora. Tebakannya? Yang pertama. Yang pertama. No, Bang Arman buat Tiaro. Pokoknya keluarga besar Haji Mandor Saan udah nyiapin. Udah nyiapin. Ya, yang pertama. Yang pertama. Tong-tong apa yang bisa maju? Tong minyak. Salah. Bego. Lu yang tolol. Tong kalau digelindingin. Kagak salah. Tong oli. Salah. Tong beras. Salah. Habis apaan? Tonggar. Masuk gua. Lu kan bisa ngelawak, gua yang ngajarin. 2, 1 kalah lu. Ayo. Tong. Nggak dapet duit. Iya lo ya, bener kan no? Oh, iya, tong mah tong yang maju tonggar. Iya iya. Kalau nggak maju mau nggak jadi tonggar. Nggak jadi tonggar. Tuh, 1, yang kedua. Yang kedua. Binatang apa yang huruf E-nya ada 3? Lele, bego. 2, nggar. Lele. Iya. Bebek. 2, bebek. Cecek. 2, cecek. Kelerek. 2. Rerek, duh. Iya, ayo. Nyerah gua. Nyerah. Binatang yang huruf E-nya 3, bango. Goblok. Lihat dulu yang tolol. Bango. Bango mah kagak ada E-nya gua bang. Nih, woi gendang iringin, Din. Sang Bango sang Bango. Duh, coba kalau dua. Sang Bango Iya ya. Lah ganjel. Sang Bango sang Bango. Berapa? Tiga. Nih yang terakhir. Coba kalau dua. Ya. Sang Bango Ya, ayo. Nih yang terakhir ya. HP gua. Ya. Dompet gua. Dompet. Bayaran gua tadi main di Cepete. Oh yang bayarannya 25. Buset 300 bego. Nih yang terakhir nih. Oh, yang terakhir. Bang Arman buat udah nyiapin. Ah. Kalau siang di puun nangka, kalau malam adanya di dapur. Gak salah ini mah musang. Salah. Lah. Ayo. Musang makanin nangka mulu gua bang. Salah. Ayo. Monyet. Salah. Monyet lu, bukan gua. Kalong. Salah. Gua nyerah. Nggak tahu lo. Hah? Bakul. Goblok si goblok. Ngapa gobloknya? Bakul dari mana? Lah bakul-bakul gua mah taruh mana ke apa urusannya sama lu? Bakul dia dibilang. Ya, masih gua kalah bener ya, No. Ya. Ngapa? Bakul jangan dibilang ke gua. Emang? Lah bakul-bakul lu ya? Lah iya bakul-bakul gua mah taruh mana ke? Berarti gua nggak merasa nih ya. Nggak jadi. Ya kagak jadi, orang kagak ada yang ketebak. Ya terima kasih dah begitu aja. Dol. Ah. Tong apa yang bau? Tong minyak. Salah. Tong terasi. Salah. Salah. Apaan? Tong jangan berak di situ bau. Buset. Tak bergelidek. Iya. Tong. Tong. Jangan berak ke situ bau. Lah bener benguk. Ledek lo. Wek, wadah. Aduh. Mana? Oh, Gobang lagi loksun. Tong jangan di situ, Tong. Tong, lu jangan di situ, Tong, hilang. Oh, Kang Nyondeng. 2000 bukan nimang besi ini, Deng. Itu namanya si almarhum Nyondeng. Yayasan. Dadah, Deng, jangan, Deng. Yayasan gua ngeri. Punya apa lu? Jadi jawab di situ. Buset, kagak ada bego. Kumpulin. Maaf ya, Anda ya tidak aku bagi. Din. Oh, dari Gobang gua 200. Lu mau duit nggak? Duit. Di sini kalau mau mah. Mau nggak? Sudah kalau nggak mau mah syukur. Cuma buat lu nuju harinya. Buset. Gua belum meninggal. Iya kalau gua meninggal bini gua nerusin. Gua mah bingung, Dol, kalau lu meninggal. Emang kenapa? Pakai pacul nggak bisa, kudu pakai gigi lu ngeruk. Doli. Gua Haji Suparman. Tokoh masyarakat, orang kaya, guru pukul, tapi sayang udah 20 tahun nggak punya anak. Nah, mandul kali mah. Haji. Kamu kelihatannya sibuk di depan. Ini Waji, berhubung ini tanggal merah, liburan Waji. Oh, jadi menghibur masyarakat di kampung Maja. Hiburan Maja, warga Maja. Saya cuma bilang sama kamu. Iya Waji. Bagaimanapun ceritanya kamu adalah anak keponakan saya. Iya Waji. Di kampung ini kita adalah tokoh masyarakat. Tokoh masyarakat. Kita orang yang sedang dihormati sama orang lain. Percaya Waji. Saya harap kamu biar sopan, biar santun kepada siapa saja. Oh, kudu adab paling depan Waji. Kira-kira seperti itu. Iya Waji. Doli. Waji. Sebetulnya apapun alasannya, bagaimanapun ceritanya. Iya Waji. Setiap hari dan setiap malam saya penuh berpikir. Berpikirnya Waji. Kamu kan tahu kalau saya rumah tangga dengan ibu sudah menyampai 25 tahun. 20 tahun Waji. Satu anak pun belum dikasih atau belum punya. Belum punya anak Waji belum ya? Punya anak. Belum dikasih momongan ya belum Waji. Dikasih momongan. Sabar Waji. Gimana Waji? Itulah yang saya namanya orang tua. Ya, saya punya Waji. Keponakan kamu. Barangkali kamu ada saran kemana dan bagaimana. Kalau di sana ada kiai bagus, ada dukun manjur. Barangkali kamu dapat tahu, Tong. Kayaknya ada Waji. Saya pernah dengar cerita ada di daerah Palembang Waji. Orang Palembang pintar. ya? Iya Waji. Cuman kadangkalanya Waji kalau nyangkut masalah perdukunan nggak begitu yakin. Nggak boleh Waji. Iya. Itu namanya musrik. Musrik. Tapi kalau mungkin dari saran orang-orang yang tua, Waji. Nah, pendapat Waji iya. Ya. Sini kamu sedang di mana ya? Waji, aku panggil Wa dulu ya. Panggil Wa dulu ya. Wa Rohaya. Wa. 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 Wah, ngongkong itu wah. Wah, nyanyi mulu. Oh benahin nggak apa-apa, di sono hilang duit saya kok. Bang. Iya, bentar dulu ini di lempengan saya. Dulu wah saya bersaweran dulu. Lumayan wah ini alhamdulillah dari teman-teman saya. Bunda Mora. Hah? Enggak kafiran dah hilang dah kayak kemarin. Hah? 2.000 aja banyak-banyak hilang duit loh. Masih ada. Lu mau? Lah, tadi hilang. Ini, ambil. Dal, udah berani amat itu. Apa cengar-cengar? Kebagusan gigi lu. Makan obat apa kali ini? Gua kayak barongsai. Ngoceh-ngoceh, wa-wa. Emang gua udah tua tah? Segini mah kagak lah, sedang. Wah. Itu gua nyawer. Wah. Ada apa? Mau minta gaji? Panggil mau Haji tadi cariin. Cari mau Haji. Suami saya? Iya. Manggil saya? Iya. Nyariin saya? Nyariin kamu. Mau apa? Aku tidak tahu. Ini mamang belum masak kali ini. Udah. Saya kan lagi lemes nggak mau masak. Udah, saya beli nasi padang yang ceban. Ini lemes apa obatnya nih? Itu minum bonderek. Nggak mau pahit. Kalau nggak irek. Kalau nggak irek pancet. Kenapa noh? Duit saya ini Wak. Boleh banyak yang bagi teman-teman saya. Bos Firman bandar kambing bagi gocap. Apalagi belum nyondeng 3.000. Mana duit beli nimang besi lagi. Apalagi yang belum nih. Temen gua yang punya teluk naga udah ngasih. Nih ngasih. Ah belum. Pak, mak, Wak dipanggil. Ah? Ini Wak. Saya. Nggak ada dangdut. Ini mah lenong. Full gambang ini. Iya, maaf aja. Nggak ada Wak ya. Ini. Iya Wak. Kalau kepala pusing aja kenapa ya? Kepala pusing. Minumnya pantogin. Gitu. Wah, jangan-jangan hamil Wak. Emang. Kayaknya hamil, kayaknya berbunting. Kang. Kayaknya berbunting hamil. Pak Ji. Kang. Pak Ji. Ini kata mamang saya hamil, emang hamil kok masih kempes. Tahu wewe aja sih. Lihat muka saya kali. Apakah benar kata pepatah mengatakan ini? Nggak tahu ini Akang kenapa, Kang. Saya pusing, Kang. Rohaya. Saya Kang. Rohaya istriku yang tercantik di kampung ini. Saya Kang. 25 tahun kita rumah tangga, kamu gak pernah bilang sakit, gak pernah bilang enak, gak pernah bilang batuk. Kali ini kamu mungkin apa yang kamu rasakan, Kakang ingin tahu istriku. Gini Akang, mual-mual aja. Doni. Apa perlu diperkesa? Barangkali selama ini istriku kamu ada pernah melihat yang kamu sukai atau pernah apa yang kamu senangi barangkali selama ini? Oh, yang saya senangi monyet putih. Monyet putih. Iya. Dan kamu selama ini nggak pernah menyebut monyet putih. Ini sekarang kamu senang sama monyet putih. Jangan-jangan istri gua ngidam ini. Ya mungkin udah 4 bulan nggak datang bulan, Akang. Rohaya, kalau sudah 4 bulan nggak datang bulan berarti istriku hamil. Emang hamil? Hamil. Saya senang dan saya suka. Kalau gitu Akang tolong cari monyet putih. Adanya di hutan, nggak mau beli, nggak mau. Rohaya, lagi pula yang namanya monyet putih di kampung kita nggak ada yang punya. Di hutan pun saya rasa susah. Bagaimana ceritanya kalau istri saya ingin monyet yang lain saja? Pokoknya nggak mau, Rogaya pengen monyet putih, Rogaya pengen main-main, pengen elus-elus. Doni, permintaan istri saya sangat berat buat saya. Saya sangat mencintainya, sangat menyayanginya. Apalagi dia akan mempunyai anak. Jangankan lagi monyet putih, monyet belanda pun, monyet belang pun saya akan cari. Cuman ini sayang sekali monyet putih sangat susah. Adanya yang saya tahu ada di hutan pedalaman. Rohaya. Saya Kang. Saya cinta kamu, saya sayang kamu. Saya, karena Kang. Kamu sedang hamil buat anak saya. Saya cari itu monyet putih. Terima kasih Akang. Tapi jangan lupa istriku. Kenapa? Sebelum saya berangkat ke hutan mencari monyet putih, kamu akan saya talak dulu istriku. Nggak mau Kang, Rogaya nggak mau ditalak. Nggak mau. Nggak mau Kang. Ya nasib malang bawa di badan. Sakit amat kena duri. Durinya patah di dalam dulang. Bagaimana aku tidak sedih? Sedih sekali ditinggal pulang. Nggak mau Akang, Rogaya nggak mau ditalak. Dari dulu sudah dibilang, setengah hati sih buat apa? Istriku, saya kan mau tidak mau, karena barang itu sangat susah ada di hutan pedalaman. Nurut kebiasaan orang bisa masuk tidak bisa keluar. Saya kan. Karena kamu ingin monyet putih akan saya cari sampai dimanapun, apapun yang terjadi. Maka daripada itu saya takut berdosa. Saya takut menanggung sebelum saya wafat istriku akan saya talak. Doni, tolong jaga istri saya. Saya mau berangkat ke hutan mencari monyet putih. Hati-hati ya Kang. Neng, saya. Jangan lupa, bagaimanapun ceritanya adalah Akang orang yang termasuk baik di kampungnya. Saya. Sedikit banyak punya pepatah dan punya tetengar. Kalau andai kata ada apa-apa jangan lupa sebut nama Akang ya Neng. Iya Kang. Sekarang Neng, Akang talak-talak dua. Apabila Akang nggak kembali lagi, dipersilakan Neng bersunting kepada siapa saja. Ya Neng, Rohaya. Iya Kang. Doni, tolong jagakan istri saya. Saya akan melanjut ke dalam hutan mencari monyet putih. Kalau andai kata saya tidak balik 3 bulan, tolong istri saya dipomong, dijaga sebaik mungkin. Saya akan. Haji. Haji. Saya sama siapa ntar Haji minta duit. Iya, hati-hati ya Kang. Hati-hati Haji. Mang, saya mau istirahat dulu ya, Mang. Ya, Wak, istirahat. Saya mau berdoa ya, supaya suami saya selamat ya, di perjalanan, Mang. Ya, ilaha illallah. Kalau begini jadi membantu nungguin gua Rohaya. Wajib berangkat mencari monyet putih. Baik, Wak. Baik, saya tunggu di dalam. Saya minum kopi dulu. Mana dia Ramdhani rumahnya? Mana? Mana rumahnya? Oh. Oh. Ini cuma adanya gambar odol. Oh, kira gua orang nyengir gambar odol. Bang, numpang nanya, Bang. Ini siapa tukang jamblang? Oh, tukang jamblang. Kata gua tukang jamblang. Rumahnya Suparman belah mana? RT 3. Orang baru dia. Iya, orang baru dia pindahan. Iya, orang pindahan mah nggak tahu dah kapiran. Nanya juga kapiran dah. Coba lu assalamualaikum. Di rumah ada rumah nih, coba lu assalamualaikum. Nama rumah Suparman mana? Assalamualaikum. Long. Oh, ini bukan pabrik tahu rasanya nih. Hah? Iya. Iya. Kum. Lam. Mem. Siapa palanya belum kelihatan, giginya udah kelihatan. Oh. Assalamualaikum, Wak. Waalaikumsalam. Oh iya benar. Siapa ya? Saya lagi kesasar, Wak. Kesasar? Waduh. Belah mana rumahnya Suparman? Ini bener, Wak. Mulutnya bau lagi menjadah. Makan jengkol. Mulutnya bau nyemprot sial. Ada apa ya? Suparman rumahnya belah mana? Ih. Oh. Tuh. Benar ini, Tong. Orang kaya tuh. Mobilnya tuh mobil Grab. Tuh. Kenal mobilnya nggak? Bapak kenal mobil nggak? Kenal. Ini Jack Lincoln nih, tuh orang hijau. Oh iya. Suparmannya ada di rumah? Suparmannya nggak ada. Oh, kemana? Pergi. Oh, jauh. Pemonyong. Bang, bibirnya yang nunjuk jauh. Jauhnya kemana, Dek? Oh. Sono. Saya tanya jauhnya kemana? Palembang. Ya ada. Bilangin, ada tamu penting. Parman itu, mari Ramdhani. Ini ada orang nanya nama Suparman, katanya pergi jauh. Pergi jauh. Coba lu tanya. Ya, kita makan yang penting mama bininya. Iya. Oh, penting sama bininya. Jadi istrinya ada di rumah? Kalau istrinya ada. Oh. Warohaya. Ada. Nah. Elina Geboy. Coba kalau saya mau ada urusan nama istrinya, ya, tolong dikasih keluar. Keluar? Ya. Sekarang? Ya, bilangin ada paket. Paket apa? Jenek. Bilang aja ada paket, asal ada paket ke perempuan cepet. Wah, perempuan kalau ada paket buru-buru keluar katanya. Orang JNE jenek. Wah. Paket. Wah, ayo. Ada tamu, Wak. Gelek-gelek banget, Wak. Oh, ini tong. Bangun. Apa ini? Nah, ini bocah ngapa ini? Bangun, minum baygon kali anak. Mak. Ini yang ketemu di dalam impian sama lu. Kata gua si Asi yang lu impi. Kenal, Mang. Kenal gak, Wak? Itu nggak, katanya nggak kenal. Nggak kenal. Nggak kenal. Katanya paket. Campur racun. Nih, pan gua mau orang Bogor. Assalamualaikum kali Pak. Iya, saya orang Bogor, Bu. Oh gitu ya. Iya, di Sunda cuma dagang tales. Ah, ini betul. Istrinya Suparman. Saya betul, Rogaya. Oh, si Rogaya. Tuh. Iya. Ya, ntar dulu, ntar dulu. Rogaya? Iya Pak. Saya sebetulnya nggak bagus kalau ketemu orang nggak ada suaminya. Iya betul, itu Bapak tahu. Kemana suaminya? Oh, suami saya lagi Oh no, lagi ke hutan Sumatera. Oh, ini siapa ini? Ini mamang saya. Lo sabar. Sabar. Jangan, ayo biarin. Biarin dia mati, paling pulangnya ke gardu ini anak. Oh, mamangnya. Bagaimana kalau saya bayarin? Oh, boleh. Buat apaan, ya, buat Pak? Mainan cucu. Kemana suaminya, Neng? Lagi ke hutan Sumatera, Pak. Oh. Lagi gini. Ramdhani. Bapak yang siapa? Oh, saya. Saya yang bernama Om Tinju. Oh, Om Tinju. Ya. Itu siapa itu? Ini temen. Oh, kawan-kawannya. Iya. Ayo salim. Rogaya, ayo salim. Aduh, Mang, takut. Mamang jangan jauh-jauh dari saya. Salim. Saya takut. Serem-serem amat ini. Salim. Iya, ini. Ini dia dikatakan pucuk dicinta ulam pun tiba. Pak, besok aja kemari lagi ada suami saya ya. Ini nggak ada suami saya. Penting suaminya. Jadi perlunya sama saya? Perlunya sama Rogaya. Ada apa, Pak? Keponakan saya nangis ngelakor di tengah malam. Nangis? Apa urusannya sama saya? Katanya dia ngimpi. Ngimpi? Di malam Jumat Kliwon. Ngimpi apa? Ngimpi ketemu sama Rogaya. Ketemu saya? Ya. Itu kan dia ngimpi, tapi saya emang enggak. Oh iya, yang tolol lu. Iya, yang tolol lu. Kagak lah, ngimpi mah kembang tidur. Dia ngimpi supaya menjadi kenyataan. Asem mah jadi gunung, garam di laut. Kalau dikuali jadi satu. Maksudnya apa, Pak? Tujuannya apa, Pak? Saya datang kemari mau melamar buat keponakan. Ngelamar? Betul. Kan saya punya suami, Pak. Oh, suaminya kemana? Itu kan nih saya lagi hamil nih, jalan 4 bulan. Saya kepengen ngidam, kepengen monyet putih, pengen saya elus-elus tuh monyet putih. Ini monyet apa ini? Bukan ini, Pak. Ini bukan monyet. Saya. Gara-gara ngeliat lu jadi dia ngidamnya pengen monyet putih. Sebab lu bedanya tipis sama monyet. Emang nggak ada perempuan lain selain saya, kan banyak. Jadi perempuan itu suami pergi ke hutan. Iya. Kalau di hutan itu banyak binatang buas. Ada macan, ada cecek, ada kadal, serigala. Kebanyakan katanya saya lihat di TV, sudah karena Suparman udah mati. Alah, siapa bilang? Patona. Enggak, suami saya mau pasti selamat. Alah. Aduh, jangan Pak, jangan pegang-pegang. Pegang-pegang. Nggak boleh istri orang pakai pegang-pegang nyelongcong nih. Pantatnya karet. Nyelongcong. Pakai pegang-pegang. Mau saja Rogaya. Bang. Takut mama. Gara-gara lu di jada gue jadi nyelongcong. Orang punya suami mau dilamar, tolong. Coba tanya Ramdhani. Karena pokoknya kalau sampai kagak, iya, ini nyari. Lu berjumpa dulu dengan dua kepala lu. Ayo, katakanlah padanya. Ih, takut lihat lidahnya. Katakanlah Ramdhani. Coba ucapin. Emang yang siapa ini namanya? Woi, Mas, siapa namanya, Mas? Ini iya. Sebetulnya nama aslinya si Sadur. Ya. Maaf 1000 kali maaf, datangnya saya dari kota Serang sampainya ke Sumatera. Iya. Menurut mimpi saya, benar ini tidak salah, rumah Rohaya dan ini juga tampangnya. Bisa tidak bisa, Rohaya harus mau jadi istri saya. Nggak mungkin, orang saya punya suami. Cari aja gadis lain, janda lain kan banyak. Tinggalin laki lu. Lu minta apa? Ih, saya mah setia sama laki saya. Ini hari asal gue pesen ongleng besok nyampe. Ih, nggak mau ih, saya mah sayang sama suami bujuk saya. Kau, bujuk. Ah, nggak mau dibujuk juga. Bujuk, ayo bujuk. Ini anak bang, Wak, jangan mau, Wak. Jangan mau. Enggak. Pokoknya kalau belum nggak geletak ini anak, bujuk. Gua mah pokoknya kalau kagak jadi kawin, mati gantung diri. Orang punya suami sih dimauin. Pokoknya ini hari harus mau ya, Nong. Jadi bini Mardan. Wah, ini bang. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kursi digambar wayang. Nong Rokaya, mau ya jadi bini apa? Ya siapa bilang? Mau tidak mau pokoknya Rohaya harus mau jadi bini apa? Ya siapa bilang tidak disayang? Pokoknya ini hari bang pecah. Ya siapa bilang memang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Ai Surabaya berupa-rupa. Ya sapu tangan memang jatuh di lumpur. Ya sungguh lupa memang tak bisa lupa. Rokaya mau ya Nong? Enggak mau. Mau ya Nong? Enggak. Rokaya. Orang punya suami minta dibeliin apa Nong? Enggak minta apa-apa. Mau saja sama ponakan saya. Mobil Pia, taksi tambangan Om Tinju. Prepeng. Boleh dilihat Rogaya, dipegang-pegang jangan. Kita mat kena. Mata sayang di dalam tulang. Ya kalau sakit amat sayang punya diri. Sakit amat sayang punya diri. Ya baru cinta dia ambil orang. Waduh. Ya kalau jambu hijau sayang jatuh di tanah. Ya jangan dipikir sayang terlalu lalu. Gara-gara bebangusan lu gue yang capek. Nggak mau, pakai dirayu-rayu, dibujuk-bujuk. Saya mah setia sama suami saya, sayang sama suami saya, Om. Pasar baru, emprak-emprak pangkalan. Kalau ada yang baru, kenapa yang lama siadang kalah? Air tiup suling berbunyi bangsing. Bangsing ditiup memang berpatah-patah. Ya tidur miring memang rasa disapu. Saya. Suami lu pergi ke hutan pasti dimakan macan. Betul. Saya berdoa ya selamat suami saya. Pertanyaannya cuma satu. Mau ama enggak sama ponakan saya? Rindit rincang si Rindit. Rindit rincang Om Tinju. Prepeng. Kalau mata saya melirik Om Tinju, ya. Kenapa hati saya tergoncang? Rogaya udah bilang nggak mau ya nggak mau Pak. Jangan dibujuk-bujuk aja. Rogaya tahu datangnya saya orang ini bukan orang biasa, orang kejam. Mau? Bodoh amat kejam los. Ya. Aduh, jangan Pak, saya jangan dipukul Pak. Bagaimana, Neng? Hah? Kamu harus kehilangan nyawa? Saya jangan dibunuh, Pak. Saya bunuh kalau tidak mau. Nggak mau, ayo bangun, Pak. Bangun. Jangan bangun. Ma. Berapa kali gua bujuk? Wah. Aduh. Aduh. Mau. Ayo mau. Mau, Pak. Gara-gara lu walung hidam pengen monyet putih. Begini rasanya. Badan hidup. diapa-apain mamang saya, Om. Mamang lu. Lu mau ikut tahu urusan gua? Bukan begitu. Ini biar gimana harga diri saya. Berapa? Injak-injak baju saya 50.000. Oh, siapa? Mang. Lu hadapin. Mang, jangan, Mang. Lawan, lawan. Mang, jangan, Mang. Aman, aman. Ya ilah. Ayo. Mang, hati-hati, Mang. Iya, 1, 2, 3. Bebas. Bebas. Nih, lu terima nih. Syukurin, Mamang hebat, Mang. Lawan, Mang, lawan. Mamang hebat. Lawan lagi, lawan. Atuh dari tadi aja, Mang. Kita nggak dipukul, Mang. Ayo, botol, lawan lagi, botol. Lagi. Ayo. Sekarang dulu yang mau. Lawan, ayo lawan. Hati-hati, Mang. Lawan, lawan, ayo lawan. Ayo. Oh, Satria Baja Hitam. Yang film dibikin. Nyangkut di gigi. Hati-hati, Mang. Lagi berantem. Dalam yang goreng dia ada. Lu jangan salah berantem. Gua kelihatan mau rokok. Udah hormat sama orang tua lu. Biarin, biarin. Iya. Habis dah. Gigi lu nih patah nih gigi lu. Ya bebas. Aduh. Apa? Gigi lu tajam. Ini kakak. Lawan, lawan. Lawan, lawan. Lihat, bye-bye. Ntar. Lawan, masa iya lu kalah mencecek lu? Gua percaya sama lu. Ini walu, lu mau bela. Lu urusannya orang tahu mau apa lain. Iya, gua mau terbalik. Ya. Mau? Saya, Om. Rokaya? Iya. Katakan padaku. Katakan apa, Pak? Jawab, mau sama ponakan gua nama Ramdan. Lu nang diem. Kalau Rogaya nggak mau diapain, Pak? Jangan dipukul lagi, Pak. Jangan dibunuh lagi, Pak. Ya ampun, Pak, ampun. Ampun. Ini Rogaya minta ke gudang aja dah, Pak. Berarti mau, Bang. Iya, saya mau tapi minta ke gudang. Ke gudangnya apa? Tahu sekaleng? Bukan. Kalau tahu mah murah. Si behel 2 kilo. Enggak mau ah behel mah. Kali pelita colen, bukan? Bukan, begini Pak, Rogaya kan punya suami. Akang Suparman. Ya kalau suka sama Rogaya ya Pala Suparman bawa ke hadapan Rogaya. Jadi kepala Suparman dibawa? Kepala Suparman dibawa ke Rohagaya. Kan itu suaminya. Ya kan itu ini ke kudangnya. Oh, ke kudangnya kepala lakinya. Ganti aja sama kepala dia ya. Kalau diganti pala mamang ya masih hidup suami saya, nggak bisa kawin. Jadi kalau mau sama ponakan saya si Ramdhani, ya. Berarti ke kudangnya pala suaminya. Iya betul. Ini enteng-enteng berat ini. Kalau kata gue mah ke kudangnya tahu sekalian. Ya dah. Jadi nggak bisa ditukar nong. Enggak pak. Kali kepala embe mau. Kan saya punya suami, takut kalau suami saya masih hidup. Kalau udah meninggal kan bapak yang nggak mau ya saya mau. Jadi kalau dapat kepala, pagi dapat, ya kita kawin begitu. Sore dapat, sore kawin. Jadi kalau dapat kepala suaminya pagi dapat, sore kawin. Sore dapat, pagi kawin. Jadiin. Lu kira-kira bagaimana? Udah jadiin. Udah gua pulang duluan ya. Kalau sampai saya yang mati yang malu siapa? Oh, yang malu nenek-nenek. Iya udah peot. Iya. Jadi kalau dapat pagi kawin, kalau dapat sore, sore kawin. Iya pak, saya emang nggak ingkar janji pak. Saya tepatin janji saya. Perjanjian lu salaman sama dia. Ayo. Jadi kalau seandainya saya berhasil membawa ke gudang kepalanya Suparman, pagi dapat sore kawin, sore dapat pagi kawin. Ikhlas, ridho. Kalau kepala Suparman saya bawa. Saksiin pak. Iya. Jadi. Janji. Kita berangkat. Iya pak. Dulu. Iya pak. Jadi janji beneran. Udah pak, udah janji. Jadi, janji lagi. Janji. Pasar kan di kota Inten. Iya. Pinangsia di kampung muka. Iya pak. Jadi kalau bisa makan bisa simpen, ini rahasia jangan dibuka. Oh tentu tidak pak, nggak saya buka pak. I love you. Iya. Kum. Kum salam. Apa mang? Ya bagaimana mang daripada kita dibunuh mang. Tapi nggak mungkin mang, suami saya. Jago lah suami saya mah. Udah kita berdoa aja mang, yuk. Yuk. Baik, saya ikuti doa saya sampai manapun. Bang Doli. Air tiup suling berbunyi bangsi. Kalau bangsi ditiup berpatah-patah. Jerek. Kalau tidur miring saya, asa di samping. Woi vokal mati. Tidur miring rasa di samping. Rasa terbayang di bulu mata. Jerek. Ini ganti nih. Air, satu dua si kuda lari. Edi, kalau tidak sama kuda yang belah. Kalau satu dua gampang dicari irek irek. Jiwa gampang dicari, tidak sama apa seorang. Air paling enak si mangga muda. Woi, dua kali. Kalau ingin duanya jarang. Woi, teknisi kemana ini? Kalau paling enak saya si orang bujang, paling enak si orang bujang. Kita bertemu kemana saja. Irek, Edi, ini vokal nih ganti. Tadi ada gerombolan 4 orang mau bunuh Uwa. Maksudnya mau bunuh Uwa, salahnya apa? Salahnya karena Uwa Rohaya didemenin. Irek. Jadi ada seorang penjahat. Iya. Bersama istri saya. Iya. Dia mencari saya, membunuh saya. Mau bunuh Uwa, Haji. Ya, Uwa, Haji. Jangan khawatir dong ya. Iya, Uwa, Haji. Kita punya Tuhan. Kita punya Allah. Punya Tuhan, kalau andai kata kita hidup, ya hidup, andai kata kita mati-mati. Iya, Uwa, Haji. Apapun yang terjadi kita hadapi. Iya, Uwa, Haji. Ayo, Tom, jalan. Iya. Ayo jalan, Tom. Hai. Kampret lagi aja. Don, apakah orang ini? Hai. Dianya nih, umurnya nih, sebut 3. Satu lagi. Wah. Tanya. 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 Lu beresin. Tanya. Apa? Oh ya tanya siapa namanya, mau kemana? Mana ada di demi. Jadi apa? Bung. Iya. Saya. Apa? Mas. Iya. Yang bener apa sih? Gua mah kagak pantes no dia Bang. Saudara. Apakah benar saudara yang namanya Suparman? Betul, saya Suparman. Dan siapa saudara? Hah? Saya Suparman dan saudara siapa? Oh, nggak usah tahu siapa saya. Yang penting bahwa saya mencari saudara Suparman. Iya, saya sendiri. Hah? Lebih baik turun apa kata saya? Soal apa itu? Sekarang saya mau butuh nyawa saudara. Gampang gambir. Saudara berbicara tentang kepala. Kepala diambil tentu saya mati. Jangan lagi saya seorang manusia, semut saja melawan. Maksud tujuan saudara memaksa kepala saya untuk apa dan kenapa? Ah, saudara menanyakan sampai ke situ? Iya. Baik, saya akan jelaskan. Boleh, jelaskan. Saya sudah datang ke rumah saudara. Oh, ke rumah saya? Ah, iya. Untuk terus? meminang istri saudara. Itu masalahnya. Ya. Tapi istri saudara minta ke kudang. Mama, ini kalau mama yang nyampein kayaknya kurang pas. Biar saya nyampein. Lu dari tadi juga. Lu yang Oh, ini rupanya kau duduk lain. Ini. Jangan kau orang kau panggil bung. Kita ini Betawi, mana ada Betawi bahasa bung. Iya, ada apa saudara bertemu dengan saya? Maaf 1000 kali saya minta maaf kepada abang. Boleh, boleh. Bertemunya saya kepada abang, kira-kira apa yang abang cari? Saya keluar dari rumah karena istri saya sedang hamil. Oh, sedang hamil. Dia pengen monyet putih. Oh, bang, pengen monyet putih. Saya mencari monyet putih. Bang, ini yang dikatakan ala Sumatera begitu hebat. Oh iya, lebar, luas. Banyak binatang buas. Banyak. Kalau seandainya abang cari yang namanya kera putih, iya, ada sama saya. Wah, bagus. Jangan lagi dikatakan satu. Iya. 10 dalam waktu 5 menit pasti bakal saya dapet. Wah, ini rupanya kita orang yang ini punya biangnya kuasa. Binatang. Monyet putih banyak ya. Saudaraku. Saya. Yang saya hormati, kalau saudara punya monyet putih. Iya. Saya bayarin satu ekor saja. Oh. Berapa saudara minta akan saya berikan? Jadi abang kalau bila mana saya hari ini nggak dapetin kera putih. Iya. Abang mau bayar? Saya bayar. Oh, berapa pun saudara minta duit. Bang. Kalau abang berbicara masalah uang, lote siapa yang punya? Siapa yang punya lote? Tanya, lote siapa yang punya? Oh, punya saudara. Lo tahu, gue juga kagak tahu. Oh, sama sama gue aja. Oh iya. Jadi artinya tidak bisa dibeli itu monyet putih. Oh, nggak bisa. Lah kenapa kalau saya mencari di hutan saudara yang menghalangi saya? Bisa abang ambil kera kepala putih, tapi ada syaratnya. Apa itu syaratnya? Satu kepala kera putih ditukar dengan satu kepala saudara. Bagaimana? Benar begitu? Ini orang cari masalah. Belum gue ludahin, kalau gue ludahin menyalah awaknya dia. Zaman sekarang mah oke. Jadi artinya satu kepala monyet putih, betul. Satu kepala saya. Oh iya jelas. Itu saudara tari mencari masalah dengan saya. Saya bukan masalah mencari masalah. Kalau abang katakan berbicara masalah harta benda, harta saya mungkin dikatakan lebih banyak. Oh iya, saya percaya. Oh jelas, dari cara kita berpakaian beda coy. Saya percaya, betul. Ya, betul, ya benar. Biasanya saya kalau keluar pakai dasi kupu-kupu belakang balap. Oh biasanya, oh gitu. Jadi dia sombong nih bocah. Iya. Orang kaya. Orang kaya ngaku. Ya, gua orang kaya. Bagaimana bang? Kesimpulan punya kesimpulan. Hutan ini punya kita bersama. Betul. Siapapun boleh masuk. Ingat itu. Kalau yang dikatakan hutan siapapun boleh menguasai, Bang. Saya mau masuk. Tapi yang namanya area hutan itu ada penjaganya. Oh, penjaga hutan. Penjaganya saya orang bertiga. Artinya keamanannya. Iya. Kalau abang bisa jatuhin kepala saya punya saudara, abang boleh ambil monyet kepala putih. Oh. Tapi kalau tidak, terpaksa kepala abang sebagai jaminan. Wah, ini ngajakin berantem tong. Ini berantem. Ini bilangin sama si Midin, boleh nggak gue berantem di sini? Waduh, soalnya bukannya apa, gue udah nges-ngesan belum berada. Oh iya. Hei saudaraku, saya katakan saudara jangan macam-macam di depan saya. Saya mencari monyet buat istri saya. Iya. Apapun yang terjadi akan saya belain, mengerti? Bang, apalagi saya yang dikatakan sudah punya niatan. Ibarat kata orang mandi telanjur basah, lebih baik saya nyebur sekalian. Oh berarti saudaraku merebut istri saya? Iya. Dua. Puas. Ayo. Ayo lawan. Ayo, ini orang sudah jatuh. Lu ambil kepalanya. Ayo. Senderin. Ayo. Pegang. Tuh, tuh, tuh. Ayo. 1, 2. Si Rogaya minta kepala. Gue percaya sama lu. Ini hari dia janji dapat pagi, pagi kawin. Dapat sore, sore kawin. Ini hari kita pulang ke rumah si Rogaya. Ayo. Ayo. Coba bang, nih dari jendela bang. Ada bang, ada orangnya ada. Ada. Hah? Ada. Nah, beneran ada mau. Lagi tidur, mungkel, pantatnya nggak pakai kain. Gue intip lagi ya. Coba dah bang itu dah. Gua pakai kain udah. Bukan dia, dangdang guling. Pantes. Gak kelihatannya dia hitam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Om Tinju, ada apa ya? Janji dapat pagi, pagi kawin. Oh iya. Jadi dapat kepala suami saya? Iya. Aduh senangnya pengantin baru. Ini benar kepala suami saya? Enggak jelas amat. Om boleh dicuci nggak ke dalam? Cuci. Ya Om. Cucinya pakai aqua. Tong teng tong teng tong. Aqua. Om, iya ini benar kepala suami saya ini. Kang, aduh Kang. Bangun Kang Suparman. Bangun Kang. Jatuh di kursi di gambar wayang. Bangun Kang. Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Bangun Kang. bawa di mari ya Kang ya. Akang bobo Rogaya pengen ditidurin sama Akang. Udah gatel Akang. Jepen bukannya tahu. Akang jangan tidur melulu Kang, bangun Kang. Sarafnya putus. Rogaya pengen dicium. Bangun Kang. Satu dua lah saya si kuda-kuda lari, tidak sama lah saya kuda yang belah. Satu dua lah saya gampang dicari, tidaklah sama lah saya dia seorang. Tarik serimpi di kolong meja, saya bernyanyi buat Parman. Tarik serimpi di kolong meja, saya bernyanyi buat semua. Biru-birulah saya bukannya kain, kembang melatilah saya jatuh di tanah. Sakit rindulah saya bukannya main, jatuhlah hatilah saya masa kemana. Tarik serimpi di kolong meja, saya bernyanyi. Bau samuk rendem. Ya ada samuk kalau kerendam kayak apa bau? Tidur Kang, tidur. Udah gatel Kang. Wah, nggak bahaya ini mah. Apakah salahku duhai kekasihku? Apa ku berdosa terhadap dirimu? Apa ku berdosa terhadap dirimu? Tak guna engkau mencintai diriku, jikalau caramu selalu begitu. Jikalau caramu selalu begitu. Apakah salahku? Kalau ku tahu cintanya palsu dari dahulu, aku tak mau. Au, bawa. Kalau ku tahu cintanya palsu dari dahulu, aku tak mau. Dari dahulu aku tak mau. Apakah salahku duhai kekasihku? Apa ku berdosa terhadap dirimu? Apa ku berdosa terhadap dirimu? Apakah salahku? palsu. Dari dahulu aku tak mau. Kalau ku tahu cintanya palsu, dari dahulu aku tak mau. Dari dahulu aku tak mau. Ngincernya kekobokan melulu nih. Apakah salahku, duhai kekasihku? Apa ku berdosa terhadap dirimu? Apa ku berdosa terhadap dirimu? Apakah salahku? Ini gara-gara kecapi buah kedongdong. Ngopi dong. Tidur Kang, tidur. Tidur. Ayo saya buka baju saya, ayo tidur. Bukan pagi-pagi. Mending kalau nggak bau samuk rendem. Ya dah. Ini kawin sama ponakan. Iya, tapi pengen ditidurin saya, udah gatel. Apakah salahku? Iya, nah, B-nya nadanya lempeng. Kalau meleot mau udah aja. Ya dah. Ayo, ayo, kawin, kawin. Iya, saya mau kawin. Mau. Sedih. Kenapa sedih? Kelilipan lo. Rasa hatiku ditinggalkan kau jauh. Buat tuan rumah sekeluarga. Setelah engkau pergi, hatiku merasa sedih. Berilah aku oh kasih senyuman masa lalu. Ku nanti. Lamalah sudah aku menantikan janjimu yang kau berikan padaku. Kini engkau tinggalkan aku sendiri. Buat Bapak Parman, Mas ya. Bila kasihku jauh dari pandanganmu, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bapak Parman, Bapak Parman. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan Pak Arman, barulah bercinta. Kini engkau tinggalkan aku sendiri. Goyang yuk ke atas, ayo goyang. Bang Arman Mas ya, buat Bang Arman, buat Bapak Hajat. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Hey, hoa, Pilu ku rasa ditinggalkan asmara, barulah bercinta. Kini engkau tinggalkan aku sendiri. Hey! Masih ya Bang Arman, mana Bang Arman? Bila kasihku jauh dari pandanganmu, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Hoa, eh. Bila kasihku jauh dari pandanganmu, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih pilu ku rasa ditinggalkan asmara, barulah bercinta. Kini engkau tinggalkan aku sendiri. Asia Bang Arman. Asia. Bila kasihku jauh dari pandanganmu, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Hoa, eh. Yang ayah Bang Depo. Kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bang Depo, sedih piluku rasa ditinggalkan asmara, barulah bercinta. Kini engkau tinggalkan Bang Japra saya, Bang Jeta, Bang Jeta, Bang Jeta, Bang Jeta ya, Bang Jeta, asik. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bang Jeta. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan Bang Jeta, barulah bercinta. Kini engkau tinggalkan aku sendiri. Ini orang bukan bener jadi gila. Ini orang gila nggak boleh lu kawin. Orang gila dikawin sangkanya gila semua. Ayo kita tinggal. Om Tinju rombongannya udah pada pergi. Kang, nasib Akang jelek amat, Kang. Rogaya kalau nggak pura-pura gila nggak pada kabur, Kang. Mang, ini kepala suami saya, Mang. Sedih, Wak. Saya tahu dibunuhnya mana Wak Haji dibunuh. Di hutan Sumatera. Ayo, Wak. Ini, Wak. Ini. Begini, Wak. Saya pernah dengar Uwak punya cerita sama saya. Uwak punya ilmu Pancasona sebelum 40 hari. Mari kita sambung palanya, Wak. Ayo, Wak. cilik, kacang cinong, kacang panjang digedek. Hayang calik bari ngomong, hayang lempang rerendengan. Tiwas kakak wantun digali teh wantun teh ulah geli ngan aya golek aya lenong. Wajib. Saya minta ampun, minta maaf. Tekukur, uduk, uduk. Tinggal di alam terbuka ini banyak ujian, banyak godaan. Iya, jangan khawatir. Saya terpaksa, Kang. Akang tahu apa yang dimaksud dengan kamu istriku. Jangan khawatir. Kita orang baik pasti kembali ke baik. Rogaya istriku, ayolah kita pulang ke tempat kita. Kakang tahu siapa itu sumber malapetakanya, akan akang cari, akan nasihatin jadi orang terbaik. Doni, ikut wa kita balik ke kampung. Ayo Rogaya istriku. Bismillahirrahmanirrahim. Bang, jangan pada ngobrol bang, permisi. Rogaya istriku, Doni, mulai hari ini, mulai sekarang, asal benang kembali ke benang, asal air kembali ke air. Orang jahat kita kembalikan dengan kejahatannya. Kamu ikut saya, datang ke sumber malapetaka, kita akan kasih tahu bagaimana mestinya supaya dia sadar, jangan diulang kembali. Kalau dia nurut kata kita, aman, nggak nurut akan kita buang dia ke lautan. Ayolah istriku ikut akang, Neng, ayo kita cari rumah si Haji. Yuk. Wayang, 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 ayo, wayang, wayang. Sini nih. Iya, Pak. Perasaan gua nggak enak. Nah. Gua tidur kagak nyenyak. Oh tiba-tiba? Ah, Neng, Rogaya, kelihatan nyampe di rumah Haji Bihi ini. Gua kepikiran saudara-saudara gua. Oh begitu. Iya. Waduh, kelihatannya rumahnya juga udah kusut. Terlalu banyak dipikirin, ntar kalau kurus gimana? Gua bingung. Neng, bingung, jangan bingung. Rogaya istriku yang tercantik, Tong. Kamu kenal sama orang ini? Enggak kenal ya. Ini namanya Haji Gendul ya. Haji Gendul. Keluarga dia emang keluarga yang kurang baik kelihatannya. Ji, assalamualaikum Ji. Saya Suparman dan istri saya Siti Rogaya. Ini saya punya keponakan. Oh, kelihatannya kamu senang banget Ji. Ini istrimu. Oh iya. Ji, saya datang di sini mau cari tahu di mana kamu punya saudara yang paling kecil. Maksud abang ini, mohon maaf ini saya belum kenal abang. Oh. Nah, abang datang kemari, datang ke rumah tangga saya langsung nyari saudara saya. Saudara saya memang ada. Tapi saya abang belum tahu namanya siapa. Saya Suparman, istri saya Rogaya. Oh ini ibu. Berapa minggu yang lalu si saudara datang ke rumah istri saya dan dia melamar istri saya, mengajak nikah kepada istri saya. Saya sedang menjalankan tugas untuk istri saya mencari monyet putih di hutan. Lalu saya dibunuh dan dipotong sama saudaranya saudara. Bang, ini gua ingat yang kemarin si Ramdhani bilang katanya Rogaya. Ini Rogaya. Ini Rogaya istri saya. Ini. Coba makanya biar jelas, coba gimana. Ini suaminya. Saya Suparman suaminya. Ini Ibu Rogaya. Istri saya. Itu piaraannya. Ponakan saya. Ponakan. Jadi saya boleh bilang kalau kata orang bilang utang duit bayar duit. Utang pukul bayar pukul. Utang kepala saya pengen bayar kepala. Karena kemarin kepala saya diambil. Untung Tuhan menyaksikan supaya hidup kembali. Istri saya punya kemampu, punya kebisa. Jadi saya mau ngambil kepalanya adiknya saudara. Jadi saudara mau lagi nyari adik saya. Betul. Yang namanya Ramdhani. Termasuk sampean saya cari. Mohon maaf, saya Kenapa? juga udah nggak ada urusan. Waktu dia berangkat katanya mau ngelamar yang namanya Rokaya. Saya nggak izinin. Tapi dia tetap maksa, saya bilang, ini hari lu jangan balik-balik ke rumah tangga gua. Kata si Haji begitu? Iya. Berarti artinya si Haji tidak setuju? Saya juga nggak setuju. Haji nggak mau kalau saudara punya berbuat jahat? Saya nggak mau. Kalau betul si Haji tidak mau saudara si Haji punya berjahat, saudara si Haji cari dengan saya bersama-sama. Ini hari kita berangkat. Kita tumpas kita dia. Cari. Ayo, Ri, ya. Cari ke rumah si Midin duitnya. Ayo. Baik, demikian tadi sebuah judul peristiwa. Sampai di sini tamat. Selamat kami dengan ini kami tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.